א גוט מארגן און א גוטן חודש, ראש חודש תמוז. מען גייט יעצט לערנען מאנטאג פרשת קרח, יום שני. א שנעלע recap, ס'האט זיך אנגעהויבן די וואכעדיגע פרשה פון קרח, וואס דאס שטייט אין ספרים אז ס'האט געווען א direct result פון דעם חטא המרגלים, איז געשען דאס אז מ'האט זיך געקריגט דארטן קרח ועדתו. אינטערעסאנט, מ'האט געלערנט פאריגע, מ'האט געלערנט די נעכטיגע פרשה, די נעכטיגע חק האט מען געלערנט דא אזוי אין די חומש, ואון בן פלת בן, ווי שטייט דארט? און בן פלת בני ראובן. אבער אינטערעסאנט אז נאכדעם אין די גאנצע history פון די גאנצע, די גאנצע מעשה וואס ווערט פארציילט שפעטער, הערט מען נישט קיין ווארט דערמאנט פון אים. פארוואס? די גמרא פארציילט אונז די background story. די גמרא פארציילט אז און בן פלת האט זיין ווייב אים געראטעוועט. Women's power. זי געזען דא אז וואס ער איז זיין, זי געזען אז ס'איז נישט קיין גוטע זאך זיך צו קריגן מיט משה. אבער ווען זי איז געגאנגען logically, זי פרובירט logically צו גיין מיט איר מאן, ער איז געווען, ווען איינער גייט fight פארן רעבן, איז נישטא קיין logic דעמאלטס. וואס הייסט? טאר נישט, מוז נישט, מ'מוז יא, מ'טאר יא. זי פרובירט גיין מיט logic זאגן ווי נאר וועלכע חדר דו העסט ענדיגן, צו עס זאל זיין פון משה'ס מענטשן צו פון קורח'ס מענטשן, גייסטו נישט זיין דער רבי, גייסט זיין דער תלמיד. אדער ביסטו א תלמיד פון משה, אדער ביסטו א תלמיד פון קורח, אבער ביסט נאר א תלמיד, בלייבסט א תלמיד, גייסט נישט זיין קיין רבי. איך האב אלץ נישט געהאט, נישטא געווען צום רעדן דא. פארציילט אונז די גמרא אז Mrs. אוני, און'ס ווייב, האט געזאגט, ווארט, פאר דו גייסט ארויס פאר די גרויסע מחלוקה דא מיט די גאנצע מיט די כלי מחתות, מ'גייט מ'גייט ברענגען די קטורת, לאמיר קודם מאכן א לחיים. איך בין וואונדער shocked, מיין ווייב זאגט מאך א לחיים, געווענליך זאגט זי איך זאל נישט טרינקען אזויפיל, נא, זי נעמט ארויס א פלאש, טרינקט אביסעלע וויין, געבט איר, נו, מאך א לחיים. זי געטרינקען אביסל וויין, ער האט געטרינקען וויין. אזוי האט ער זי אריינגעדרייט אין אזא שטיקל קומזיץ דארטן, טרינק נאך אביסל, טרינק נאך אביסל, ווילאנג איז געווארן מורא'דיג מיד, איך קען מיך אראפלייגן פאר אפאר מינוט, אבער ווען די חברה קומען, לאז מיך וויסן. יא, sure. ער האט זיך אראפגעלייגט שלאפן, און זי איז געגאנגען ביים טויער פון tent, און זי גענומען איר האר, זי האט זיך גענומען מאכן צעפ, זיך גענומען brush ן איר האר דארטן ביים טיר, און די חברה זענען געקומען, די קורח'ס חברה זענען נישט געווען קיין שקצים, זענען געווען ערליכע אידן. זיי קומען אן און זיי זעען א פרוי אויפגעדעקטע האר, נו נו, אוועקגעלאפן. און זי האט עס דווקא געטון אוועקצוטרייבן דעם עולם, ס'איז געווען אזוי ווי א אזוי ווי א alarm system, אזוי ווי א ווי הייסט נאר security. ווען איינער איז געקומען זאג, אוי דארף שוין ק, אוי נו נו, אוועקגעלאפן פון דארטן. און זי איז געבליבן דארטן אזוי. ביינער לביינער וועקט ער זיך אויף און פרעגט וואס גייט פאר, האסט נישט געהערט? די גאנצע געמיינדע איז אריין אין דער ערד. די גאנצע ערד, די ערד האט געשריגן פאר קורח, קורח, דו קענסט נישט לעבן מיט נאך איינעם אויף די זעלבע ערד, איך האב די זעלבע פראבלעם, איך קען נישט לעבן מיט דיך אויף די ערד, פיו, אריין דא. און דאס איז געווען דא, די פרוי, איז געווען א מעשה ווי א פרוי האט געראטעוועט איר מאן, און אזוי איז ער געראטעוועט געווארן דער און, די גמרא פארציילט עס אין מסכת סנהדרין. so דא האלט מען יעצט אינמיטן, מען גייט אריינגיין דא ותנו בהן אש, ער פארציילט מיר פונקטליך וויאזוי ס'גייט געשען דא, ס'גייט זיין דא א miraculous story, ווען דער אייבערשטער וועט אונז ארויס ווייזן פון דא דאס גלות, צו ווער ס'געהערט צו אים, ווער איז פון זיינע מענטשן, ווער זענען די הייליגע, און דער העט דער אייבערשטער אליינס choose ן, דער אייבערשטער וועט ווייזן וועם מ'האט געשטעלט דא אלס מנהיג. און אזוי איז געווען טאקע, מ'וועט זען די פסוקים דא וויאזוי ס'איז געגאנגען ווייטער. נו וויל איך נאכאמאל זאגן א מזל טוב פאר מנחם, יא, סימן טוב און מזל טוב און מזל טוב און סימן טוב, סימן טוב און מזל טוב און מזל טוב און סימן טוב און מזל טוב און מזל טוב און סימן טוב, יהיילון. מזל טוב מנחם, מזל טוב נאכאמאל, ס'איז א גרויסע שמחה, איך האב שוין צוריק באקומען פון די נעכטיגע שיעור אזא שמחה, מענטשן וואס האבן נישט געוואוסט אז ער איז געווארן א חתן, מענטשן וואס קענען אים נאך פון די פריערדיגע ישיבות, און במילא מנחם טייטלבוים קומט זיך א געוואלדיגע מזל טוב, טאקע זאל זיין פשוטה ומוצלחת. יעצט האט מען די אלטן ביי תמוז, תמוז זאגט מען זמן התשובה ממש משנבאן, איי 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 איי. By the way, דאס איז א litmus test צו זען ווער ס'קומט אויף אומאן צו נישט. איך טו עס אסאך ביי א שמחה פאר דווקא, איך האב געגעבן א א ווי גייט עס? א א א יא, המלך, איך זע דער עולם געבט א shrivel אריין אזוי, ווער ס'ווערט אזוי איינגעצויגן זאגט מיך איך בעט דיך ס'איז נאך תמוז הער אויף, וואס רעדסטו? דער ווייס איך אז נעבעך ער קוקט עס נאך אן ווי ס'איז א טאג ווי ס'איז מ'דארף זיך אנטלויפן און דערשרעקן און מ'דארף האבן אזא אזא מין hate פאר עס און ער קען נישט ווארטן ס'זאל זיין over, please דרוק מיך א button כ'זאל זיין נאך שמחת תורה. נעבעך. ער איז נאכנישט connected צו די זיסע אידישקייט. נאכדעם זעט מען א מענטש וואס איז connected צו א זיסע דאווענען, צו א הייליגע דאווענען, צו א פלאץ ווי מ'זעט אז דאס איז ימי רחמים, נישט ימי נאר דין, ס'איז ימי רחמים. די אייבערשטער האט רחמנות אויף אונז, די אייבערשטער געבט אונז opportunity אונז זאלן ווערן נענטער צו אים. די מענטשן, מ'קען זען גלייך, צו ער גייט אויף אומאן, צו ער גייט אויף אנדערע צדיקים וואס זיי like ברענגען א זיסקייט אין די אידישקייט. וואס by the way איינער האט מיך געזאגט אז, ער זאגט מיר, דו ווייסט, זייט איך watch דיין שיעור, גיי איך שוין ווייניגער צום therapist. ער זאגט מיר ווען מער מענטשן וואלטן גע watch ט דיין שיעור וואלטן therapist ארויס פון ביזנעס. ווייל ס'איז ממש א therapy. און ער זאגט מיך א אינטערעסאנטע זאך. ער זאגט מיך כ'האב געלערנט אין חדר חומש, כ'האב געלערנט אין ישיבה גמרא, but ס'איז געגאנגען אייביג מיט אזאלעכע מינע negativity, איך ווייס נישט פארוואס זיי האבן געשפירט פאר וויכטיג עס אריינצולייגן מיט negativity מיט דעם, אזוי ווייט אז ס'איז געווארן affiliated, דאס די תורה איז געווארן פאר מיך אזוי ווי א נעבעך ליידער, א ביטערקייט. איך זאג נישט אז יעדער איינער טוט אזוי, איך זאג נאר אז ס'איז דא מענטשן וואס האבן אזוי affiliated. זיי זאגן אז זייט זיי לערנען די תורה, די זעלבע תורה, זיי זאגן די זעלבע חומש וואס דו לערנסט, האב איך געלערנט שוין אמאל, די זעלבע גמרא וואס דו לערנסט האב איך שוין אמאל געלערנט, אבער דו לערנסט מיט אזא זיסקייט. האב איך אים געזאגט, די תורה איז געווען זיס נאך פון אנהייב אן. אזוי ווי ס'שטייט, יא? איבעראל שטייט דאס, אז די תורה איז זיס, וועגן דעם לעקט מען האניג. פארוואס לעקט מען האניג ביי א דריי יאריגע יונגעלע? צו ווייזן, געדענק די תורה וועט מען דיך קענען אויסלערנען אויף א וועג פון ביטערקייט, מען וועט דיך עס קענען אויסלערנען אויף א וועג פון אפשרעקן און negativity, זאלסטו אייביג געדענקען אבער וואס האט מען דיך געגעבן צו לעקן די ערשטן טאג ווען דו האסט אנגעהויבן צו לערנען אלף בית? האניג. זאלסטו געדענקען אז די תורה איז זיס. וואס דארף מען דאס דערמאנען פאר א קליין קינד? אז ס'איז זיס איז עס זיס. ס'וויל דיך דערמאנען אזוי ווי א taste, א taste איז אסאך מאל האט א גוטע memory. יארן שפעטער אמאל קען איינער taste ן עפעס און גייט wow איז ממש צוריק אלס קינד עפעס, וואס איז די memory, wow טשוטשוס, wow וואס איז די memory, כ'האט א זיסע memory דעמאלטס, so זאגט מען דיך לעק אביסל האניג, זאלסט געדענקען אייביג די תורה איז זיס, די תורה איז זיס און ס'ווארט אויף דיך, so מענטשן נעבעך וואס האבן געגעבן א שליס צו דעם גמרא, א פארשלאסענעם חומש, און זיי האבן עס קיינמאל נישט געעפנט און קיינמאל נישט געגעבן קיין נאך א chance, און דא האבן זיי אנגעהויבן צו לערנען דאס, און זיי האבן באקומען אזא מין זיסקייט אין די תורה. איינער האט מיך געזאגט אז ער האט אזוי ווייט, ער איז געווען יעצט אין ארץ ישראל פאר אפאר וואכן, און ער האט נישט געהאט קיין צייט פשוט ווייל ער איז געווען busy צווישן איין פלאץ און צווייטן דארטן זען די שיינקייט פון די לאנד, זען די מקומות הקדושים, די פלעצער ווי די אבות הקדושים האבן גע walk ט, ס'איז געווען עפעס א מורא'דיגע מורא'דיגע הערליכע נסיעה וואס ער האט געהאט, מיך אריינגעשיקט אפאר אינטערעסאנטע שיינע בילדער. און אבער ליידער זאגט ער, ס'איז אויסגעקומען אז ער האט נישט געלערנט אזויפיל פון די שיעור, אבער ער האט נישט געוואלט פארפאסן קיין איין שיעור, וואס האט ער געטון? האט ער אויפן plane האט ער געהערט MP threes, ס'גייט ארויס אויף WhatsApp גייט ארויס אזעלכע MP threes, וואס מיינט צו זאגן מ'קען עס הערן, האט ער געהערט זעקס שיעורים איינס נאכן צווייטן, וויפיל איז בערך? מסתמא אכט שעה דאס, אפשר אפילו מער, ווענדט זיך וועלכע שיעורים ער האט געהערט. ער געהערט זעקס שיעורים איינעם נאכן צווייטן, ער זאגט ס'איז געווען אזא מין תענוג, אזא מין תענוג רוחני, די זיסקייט פון די תורה איז געווען מורא'דיג, ס'איז געווען binge watching, ער האט עס אנגעהויבן פון אנהייב, געהערט, אויסגעהערט נאך נאך און נאך און נאך און נאך, ער האט נישט געדארפט גארנישט מער פון דעם, דאס איז געווען זיין זיין trip, די גאנצע וועג אהער, פון ארץ ישראל אהער. so האב איך געטראכט אוי תמוז, תמוז ראשי תיבות, און רבי נחמן זאגט אז ס'איז זכרו תורת משה, געדענק די תורה פון משה. און וואס איז געווען די תורה פון משה? תורה פון משה איז געווען זיס. און תמוז איז אויך ראשי תיבות, דאס האב איך געטראכט. וואס? זיסע תורה. וואס? ווארט. מ'ווארט, זיסע, וואס? כ'האב עס געגעבן א שרייב אראפ דא שנעל. מיין זיסע תורה ווארט! מיין זיסע תורה ווארט, די תורה איז דאך אזוי זיס, ס'איז פאר מיך. מיין זיסע תורה ווארט, so געדענק תמוז איז זכרו תורת משה, איז מיין זיסע תורה ווארט. So, לאמיר connect ן צו די תורה ווי זיס ס'איז, און ווי לעכטיג ס'איז, און צו מיר אריינגיין אין דעם, און ס'איז טאקע ראש חודש תמוז, און צו מיר שם אריינגיין אין דעם תמוז און דעם אב אויכעט האפנטליך וועט שוין זיין די גאולה, וועלן מיר האבן א הערליכע ליכטיגע פרייליכע 2 חדשים דא, וואו, זאל מען זען נאר נאך מער שמחה און נענטער ווערן צו די גאולה. ותנו בהן, מיין זיסע תורה ווארט, דאס איז תמוז. יא, ביסט גרייט? Okay. זאגט דער פסוק ווייטער, האבן מיר געהאלטן אינמיטן פארציילן דא וואס עס זאל טון. משה איז געפאלן אויף זיין פנים און ער האט גערעדט צו קורח און זיין גאנצע געמיינדע, ער האט געזאגט מארגן וועלן מיר זען, אינדערפרי וועט מען זען וואס וועט זיין דא. וואס זאלט איר טון? זאת עשו קחו לכם מחתות קורח וכל עדתו, ער זאל אלע נעמען א פאן וואס מען לייגט אריין אין דעם פייער, ותנו בהן, און ער זאל עס אריינלייגן אין דעם, דאס האלט אין קאפיטל טז פסוק ז', ותנו בהן אש, לייגטס אריין דעם פייער ושימו, און לייגטס עליהן קטורת, אויף זיי לייגטס ארויף קטורת, לפני השם פארן אייבערשטן מחר, מארגן, והיה עס וועט זיין האיש, דער מענטש אשר יבחר השם, ווער דער אייבערשטער וועט אויסוועלן, הוא הקדוש, ער איז דער הייליגער, רב לכם בני לוי. איך האב ענק א גרויסע זאך היינט געזאגט, זאגט רשי, איך האב ענק היינט א גרויסע זאך געזאגט, ווייל עטס האטס גענומען, א גרויסע זאך האט עטס גענומען אויף ענק, צו זיך צו קריגן דא מיטן אייבערשטן דא. די רשי האט א גאנצע מדרש דא וואס ער ברענגט פון מדרש תנחומא, רב לכם בני לוי דבר גדול אמרתי לכם, א גרויסע זאך האב איך ענק געזאגט, ולא טיפשים היו, זיי זענען נישט געווען קיין טיפשים, שכך הצרו בהם, ער איז אזוי שטארק האט ער זיי געווארנט, וקיבלו עליהם לקרב, ער האט זיך אונטערגענומען זיך דערנענטערן אלא הם חטאו על נפשותם שנאמר עס מאכט זיך חטאים האלה לנפשותם, דאס איז וקורח אבער שפיקח, קורח איז געווען א קלוגער מה ראו לשטות זה, וואס איז אים איינגעפאלן צו זיין אזא שטות, צו אזא מין שטות, עינו הטעתו, זיין אויגן האט אים פארנארט, עס האט שוין געהאט א אויגן וואס ער האט געקענט זען ווייט, און ער האט געהאט רוח הקודש, קורח איז געווען א גרויסער צדיק, נישט סתם אזוי געבן זיך א רוף אן איך וויל זיין דא די leader, ער האט געקענט זיין די leader, אין ארי הקדוש שטייט אז לעתיד לבוא גייט טאקע זיין קורח די leader, וועגן דעם שטייט אז קורח איז די סופי תיבות פון צדיק כתמר יפרח, אז ס'וועט נאך זיין דאס אז עס איז נאכנישט געווען זיין צייט דעמאלטס, און ווייל וואס? ווייל זיין אויגן האט געזען ראה שלשלת גדולה יוצא ממנו, געזען א גרויסע יחוס גייט ארויסקומען פון אים, א ריזיגע קייטל וועט ארויסגיין פון אים, שמואל! יעצט גיימיר רעדן וועגן שמואל באלד, דער נביא, שמואל ששקל כנגד משה ואהרן, שמואל האט איבערגעוואויגן כנגד משה און אהרן, געווען אזוי גרויס אז כנגד משה און אהרן, אמר בשבילי אני נמלט, וועגן אים וועל איך געראטעוועט ווערן, נאכדעם געווען כ"ד משמרות עומדות מבני בניו, 24 משמרת פון משפחת לווים וועלן אויפשטיין מיט זיינע אייניקלעך, כולם מתנבאים ברוח קודש, אלע האבן געהאט נביאה מיט רוח הקודש, שנאמר כל אלה בנים להמה, אמר האט האט קורח געזאגט אזוי, אפשר כל הגדולה הזאת עתידה לעמוד ממני, איז דען מעגליך אז די גאנצע גרויסקייט איז אנגעגרייט ארויסצוקומען פון מיר ואני אדום און איך וועל שווייגן? לכך נשתתף לבא לאותה חזקה. וועגן דעם האט ער זיך געכאפט אזא שותפות מיט זיינע חברים צו קומען צו דער חזקה, ששמע מפי משה שכולם אובדים ואחד נמלט. ער האט געהערט פון משה אז אלע וועלן פארלוירן ווערן און איינער וועט געראטעוועט ווערן אשר יבחר השם הוא הקדוש, דער וואס דער אייבערשטער וועט אויסוועלן דער איז קדוש, טעה וטעה בעצמו טראכט מסתמא מיינט מען אים, ווייל עס גייט דאך ארויסקומען פון אים אלע גוטע זאכן. אבער זאגט רשי ולא ראי יפה, ער האט נישט גוט געזען לפי שבניו עשו תשובה, זיינע קינדער האבן תשובה געטון, זיי זענען געראטעוועט געווארן אבער נישט ער. זאגט דער תרגום, והוו בהון אשתא, לייג אריין דעם פייער ושוו עליהון קטורת בסמין, און לאז אריינלייגן דארטן קטורת פון בשמים, קדם השם מחר, מארגן. והאי גברא דיתרעי השם הוא קדיש, דער אייבערשטער, און דער מענטש וועם דער אייבערשטער וועט אויסוועלן און אויסוועלן און וועלן, דער איז דער הייליגער, סגי לכם בני לוי, א גרויסע זאך האב איך געזאגט פאר ענק, בני לוי. ויאמר משה אל קורח, האט משה געזאגט צו קורח, שמעו נא, הערטס גוט צו, בני לוי, די זין פון לוי, ואמר משה לקורח, שמעו כעם בני לוי, המעט מכם, איז דען ווייניג פאר אייך, כי הבדיל אלקי ישראל אתכם, אז ער האט אפגעשיידט, אז דער גאט פון די אידן האט אפגעשיידט פאר אייך מעדת ישראל פון די געמיינדע פון די אידן, להקרב אתכם, ענק צו דערנענטערן אליו צו אים, לעבוד את עבודת משכן השם, צו ארבעטן די עבודה פונעם משכן פונעם אייבערשטן. ולעמוד לפני העדה צו שטיין פאר די געמיינדע לשרתם זיי צו באדינען. הזה לכון, איז עס ווייניג פאר ענק? ארי אפריש על הא דישראל יסכון, די אייבערשטער האט אפגעשיידט פאר ענק מקנשתא דישראל פון די כנסת ישראל, לקרבא יסכון לקדמוי למפלח יספילכם משכן לה', אז ער זאל טון די עבודה אין די משכן, און למייקן קודם כנישתא לשמשותיהם, און ער זאל שטיין פאר די געמיינדע זיי צו באדינען. ויקרב אותך ואת כל אחיך בני לוי איתך, און ער האט דערנענטערט דיך מיט אלע דיינע ברידער און דיין זון פון לוי בני לוי די זון פון לוי איתך מיט דיר, וביקשתם גם כהונה, ער זוכט נאך אויך די כהונה, ער האט זיך שוין א גרויסע דזשאב דא, וקרב יוסף ואת כל אחיו בני לוי עמך היכן אתן באן אף כהונתא רבתא. ויקרב אותך זאגט רשי לאותו שירות, צו דעם באדינונג, לאותו סערוויס, שהרחיק ממנו שאר עדת ישראל, וואס האט דערווייטערט פון דעם די איבעריגע פון די אידישע געמיינדע. נישט יעדער קען צוקומען צו די פלאץ ווי עטץ קענטס צוקומען, די לוויים, און דאס עס איז נישט גענוג, עטץ ווילט זיך אנקומען צו די כהונה אויך, אמת טאקע אז די כהונה האט געהאט מער reach, זיי האבן געקענט אנקומען אביסל מער, אזוי ווי עס וועט באלד לערנען אין זוהר, אז די כהנים האבן געקענט אנכאפן די כלים פון בית המקדש, די לוויים האבן עס נאר געקענט באקומען ווען עס איז שוין געווען איבערגעדעקט, זיי האבן נישט געקענט זען. אבער עטס האט שוין אזא גרויסע דזשאב, עטס קענט שוין, עטס קענטס זיין משרתים פאר די בית המקדש, פאר די משכן, און עטס complain טס דא. און ולעמוד לפני העדה מיינט צו זאגן שטיין, וואו זענען זיי געשטאנען? אויפן stage. ולעמוד עטס שטייטס אויפן stage לפני העדה פאר די געמיינדע, וואסערע מין stage וועלכע איז געווען? זאגט רשי, לשיר על הדוכן, צו זינגען אויפן stage. פלעגן ארויפגיין אויפן stage צו דוכענען, צו זינגען. יא, דאס, עטס האט שוין אזויפיל דארטן ווי עטס דארפט צו זיין, און עטס, עס איז נישט גענוג פאר ענק. וואס האבן גערעדט וועגן שמואל, גייען מיר אריין צו שמואל א'. ויאמר אליהם, שמואל האט געזאגט צו זיי, עד השם בכם, עד השם בכם, דער אייבערשטער זיין עדות פאר ענק, ועד משיחו, און אויך זיין געזאלבטער קעניג היום הזה זאל זיין א עדות אין די היינטיגן טאג, כי לא מצאתם בידי מאומה, עס האט זיך נישט געפונען אין מיין האנט קיין שום זאך וואס איז אומרעכט. ויאמר, און זיין יעדער פון די פאלק האט געזאגט, עד, גערעכט, ער וועט זיין א עדות. די חכמים זאגן אז עס איז ארויסגעקומען א בת קול און עס האט געזאגט, איך בין א עדות אויף דעם. יעדער האט מעיד געווען אז שמואל האט קיינמאל נישט נהנה געהאט פון זיי, קיינמאל נישט געבעטן פון זיי, אזוי ווערט אויסגערעכנט נעכטן, נישט קיין פערד, נישט קיין אייזל, נישט קיין פיאסטער, איך האב נישט פון ענק גארנישט געבעטן, I didn't, I don't owe you anything. ויאמר שמואל אל העם, און שמואל האט געזאגט צום פאלק, השם אשר עשה את משה ואת אהרן, דער אייבערשטער וואס האט באשאפן משה און אהרן, זיי זאלן זיין גרייט צו טון זיין שליחות, ואשר העלה את אבותיכם מארץ מצרים, וואס האט ארויפגעברענגט זייערע ענקער עלטערן פון מצרים, דער גאט זאל זיין א עדות אין מיר. פארגעסן צו זאגן די תרגום. ואמר להון, סעוד מימרא דהשם בכון וסעוד משיחא יומא דהודיין, הרי לא אשכחתם בידי מדועם, ואמר יסהד, איך האט עדות, ואמר שמואל לעמו, השם דעבד גבירן על ידי משה ואהרן, ודעשי את אבותינו מארעא דמצרים, ועתה, און יעצט, התייצבו, שטעלט זיך אוועק, ושפטו אתכם, און איך וועל זיך אויסטענה'ן מיט ענק, לפני השם פארן אייבערשטן, את כל צדקות השם, אלע געריכטיגקייט פונעם אייבערשטן אשר עשה אתכם, וואס ער האט געטון מיט אייך, ואת אבותיכם מיט ענקער עלטערן. וכאן איז עדי ואתווכח עמכון קדם השם, ית כל זכוותא דהשם דעבד עמכון ועם אבהתכון. כאשר בא יעקב מצרים, ווען יעקב איז געקומען קיין מצרים, ויזעקו אבותיכם אל השם און ענקער עלטערן האבן גערופן און אויסגעשריגן צום אייבערשטן, וישלח השם את משה ואת אהרן האט דער אייבערשטער געשיקט צו ענק משה און אהרן, ויוציאו כדי זיי זאלן ארויסציען את אבותיכם ענקער עלטערן ממצרים, פון מצרים. ויושיבם, און האט זיך באזעצט, און האבן זיך באזעצט, וואו? במקום הזה, אין דעם הייליגן פלאץ דא. כד על יעקב למצרים, ווען יעקב איז ארויף אין מצרים, און איז אריינגעקומען, הזעיקו אבהתהון קדם השם, איז אנגעקומען דער געשריי צום אייבערשטן, ושלח את משה ואת אהרן, און ער האט געשיקט משה און אהרן, ואפיקו ית אבהתהון ממצרים, ואותבינון באתרא הדין. גייען מיר אריין אין כתובים, אין תהילים מ ב, פסוק ט', יא יא יומם יצוה השם חסדו, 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 ובלילה שירו עמי, ובלילה שירו עמי, תפלה אלקי חיי, ובלילה שירו עמי, ובלילה שירו עמי, תפלה אלקי חיי, וואס מיינט דער פסוק? ווער ס'געדענקט פון פאריגע וואך, דא האלט מען אינמיטן פארציילן אז צווישן יעדע גלות וויינט מען און מען בעט זיך אויס צום אייבערשטן, אבער צום סוף קומט עס אן אז דער אייבערשטער וועט אונז אויסהעלפן at the end of the days, און וועט אונז בויען די בית המקדש און אונז ארויסנעמען פון מצרים, פון גלות ארויס. אבער ביזדערווייל ווען מ'איז אין pain, געשענט מורא'דיגע זאכן, יומם יצוה ה' חסדו, ס'זאל שוין קומען דער טאג וואס איז ליכטיג, ווען מ'איז אין די גלות איז מען נאך א פינסטערניש, מ'ווייסט נישט, מ'ווייסט נישט ווי גייט קומען די ישועה, וואס גייט דא זיין, דאס איז א פינסטערניש. ווען איז מען אין פינסטער? די זעלבע זאך, ס'קען זיין א front ווען ס'איז צוגעמאכט, דו ווילסט האבן למשל ווילסט האבן א ברויט צו עסן, און ס'איז צוגעמאכט די lights, ס'איז פינסטער, דו ווילסט עסן די ברויט, זאגסטו באשעפער איך דארף ברויט, די ברויט ליגט אין front פון דיך, נאר דו ביסט אין א dark, דו קענסט נישט זען, דו ביסט אין א dark place. so דאס איז ווען מען איז אין גלות, כאטש איז דער אייבערשטער די גאנצע צייט מיט אונז, אפילו בהסתרה שבתוך הסתרה בוודאי שם גם גם שם נמצא הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער געפינט זיך, אבער אונז זעען מיר עס ליידער נישט, אונז זעמיר אזוי נעבעך פארבלינדעוועט, ס'איז אזוי פינסטער אז אונז קען מיר עס נישט זען. so יומם, עס וועט קומען די גאולה, ס'זאל שוין קומען דער טאג, די ליכטיגקייט פון די גאולה, יצוה השם חסדו, דער אייבערשטער זאל באפעלן אויף אונז זיין חסד, אבער בלילה און ביינאכט ווען מיר זענען נאך אין גלות יעצט, שירה עמי, זאל זיין זיין רואונג, זיין רואונג, זיין זיין שכינה זאל רוען מיט אונז, אונז זאל מען פילן מיט אים זיין שכינה. און וויאזוי טוט מען דאס? תפילה אלקי חי, מען מתפלל צום אייבערשטן וואס ער היט אפ מיין לעבן, אז מען זאל שוין לעבן די גאולה און ס'זאל ווערן ליכטיג, אז מען זאל עס זען אין front פון אונז, אונז ווייסט מען אז דער אייבערשטער איז מיט אונז, אפילו אין די פינסטערניש, מען זאל מען עס זען אויכעט. אמרה לקל סלי למה שכחתני. איך בין מתפלל צום אייבערשטן, סלי, וואס מיינט סלי? מיין שטארקייט, אזוי ווי א סלע, א פעלזן שטיין, ס'איז מיין שטארקייט, למה שכחתני, פארוואס האסטו מיך פארגעסן, כביכול כאילו האסט מיך פארגעסן, למה קודר אלך, פארוואס זאל איך גיין אין די פינסטערניש, קודר איז אזוי ווי פון שווארצקייט, פון פינסטערניש, פארוואס דארף איך גיין אין די dark, why do I have to walk in the dark, אין די פינסטערניש, בלחץ אויב, א גאנצע צייט האב איך סטרעס, אלע מיינע פיינט לאכן פון מיר. ברצח בעצמותי, ס'איז אזוי ווי א שווערד אין מיינע ביינער, חרפוני צוררי, וואס מיינע פיינט פארשעמען מיך, באמרים עלי, ווען זיי זאגן אויף מיר א גאנצן טאג, כל היום א גאנצן טאג זאגן זיי מיר, וואס זאגן זיי א גאנצע צייט? הא? איה אלקיך, ווי איז דיין גאט? אזוי דיין גאט גייט דיך watch ן, דיין גאט גייט דיך protect ן, יא ווי? וואקסט ארויס פון שפאניע, דו וואקסט ארויס אינמיטן תשעה באב גייסטו ארויס פון שפאניע, ווי דיין גאט? הא? גייסט אריין אין די gas chambers, יא יא ווי דיין גאט? הא? מען טשעפעט דיך, מען לויפט דיך נאך אויף די גאסן, מען שרייט דיך נאך, מען מאכט חוזק פון דיר איבעראל, the chosen Jew, the chosen, yes, יא, מען לאכט פון דיך, ווי דיין גאט? דאס איז ווייל אונז זעמיר נאך אין די פינסטערניש, וויין מיר אונז. אבער געדענק, דערמאן דיך נאכאמאל, מה תשתוחחי נפשי ומה תהמי עלי, מה תשתוחחי נפשי ומה תהמי עלי, מה תשתוחחי נפשי, מיין נפש פארוואס ביסטו אזוי איינגעבויגן? ומה תהמי עלי, און פארוואס ברימסטו צו מיר? הוחלי לאלוקים, האף און ווארט צום באשעפער, זאל מען אויסגעלייזט ווערן כי יבוא עודני, ווייל איך וועל אים נאך לויבן. הוחלי לאלוקים, ווארט אים נאך צום באשעפער אויסגעלייזט צו ווערן, כי עודדני ווייל איך וועל אים נאך לויבן, ישועות פני ואלוקי, פאר די ישועה פונעם אייבערשטן וואס וועט דערלייכטן מיין פנים, אז ער איז מיין גאט און איך האף צו אים, וועגן דעם דארפסטו שוין נישט ברימען פון קיין צער, דו קענסט שוין יעצט האפן און וויסן אז דער אייבערשטער וועט ברענגען די ישועה. א גאנצע צייט ווען מען וויינט אין גלות אביסל, געבט מען א דערמאן דעם פסוק, מה תשתוחחי נפשי, וואס ברימסטו, וואס וויינסטו, דו ווייסט דאך אז די end of the days גייען מיר דיך זען, so ממילא קענסטו שוין יעצט הוחילי לאלקים כי עוד עודני, אה, עודני, צו מיר נאך דאנקען דעם אייבערשטן, מיר זאגן thank you השם יעדן טאג, ישועות פני, די ישועה פון, ואלקי, די ישועה פונעם אייבערשטן וואס איז דערלייכט מיין פנים, ער איז מיין גאט און איך האף צו אים. יעצט גיימיר אריין אין משניות, פסחים פרק ד', מען גייט לערנען ניין משניות, אדער איין פשט אכט משניות און איין ברייתא. But לאמיר אריינגיין אין דעם, ס'איז זייער געשמאק, אינטערעסאנט. דאס האבן מיר געלערנט שוין אמאל אז ערב פסח נאך חצות, ווען מען פלעגט מקריב זיין דעם קרבן פסח, פסחים פרק ד' משנה א', מען פלעגט לערנען, מען פלעגט מקריב זיין די קרבן פסח, און דעמאלטס איז שוין געווען א יום טוב כאילו, און מען האט שוין נישט געמאכט קיין מלאכה דעמאלטס. די question איז, וואס טוט זיך פאר חצות? פאר חצות מעג מען מאכן א מלאכה צו נישט? ס'איז געווען פלעצער וואס מען האט זיך געפירט אז מען האט שוין געמאכט יום טוב דארט, מען האט שוין געגאנגען שטריימל בעקיטשע פון צופרי, און ס'איז געווען א געהעריגע יום טוב שוין, כאטשיג מען האט נאכנישט מקריב געווען די קרבן פסח דעמאלטס. און ס'איז געווען מענטשן וואס האבן נאך יא געארבעט דעמאלטס, ס'איז נאך געווען אסאך ארבעט צו טון דעמאלטס צו גרייטן זיך אויף פסח, האט מען געמאכט א געהעריגע מלאכה פארדעם ביז חצות, נאך חצות האט מען זיך שוין אביסל מער יום טוב אריינגעלייגט אין יום טוב'דיגן שטימונג. איז וואס טוט זיך, וויאזוי זאל מען זיך פירן? זאגט די משנה, מנהג המקום, וויאזוי מען פירט זיך דארטן אזוי זאל מען זיך פירן. ס'הייסט אויב איינער גייט יעצט אויף יום טוב צו זיין שווער, און דארטן ביי זיין שווער פירט מען זיך אז מען ארבעט נישט, אדער טאמער ער גייט ער קומט פון א פלאץ ווי מען ארבעט נישט און ער גייט צו זיין שווער ווי דארטן ארבעט מען יא, וואס זאל ער טון? זאגט די משנה אז מען זאל אננעמען די חומרא פון די פון מען זאל אננעמען די חומרא פון איעדע פלאץ, וואס טייטש אזוי, אויב איז א פלאץ ווי ער ארבעט נישט און ער קומט אן צו דעם אנדערן פלאץ, דארטן ארבעט מען יא, זאל ער אויך נישט ארבעטן. אויב ארבעט ער פלאץ ווי ער ארבעט יא און ער קומט צו א פלאץ ווי מען ארבעט נישט, זאל ער ווייטער נישט ארבעטן ווייל דארטן ארבעט מען נישט אין יענע פלאץ. So וואס הייסט דאס? משנה וועט זאגן דא אינטערעסאנטע זאך, לאמיר אריינגיין אין דעם. מקום שנהגו לעשות מלאכה בערב פסחים עד חצות, אין א פלאץ ווי מען פירט זיך צו מאכן א מלאכה אין ערב פסח ביז חצות עושין, זאל מען מאכן א מלאכה. מקום שנהגו שלא לעשות, א פלאץ ווי מען פירט זיך נישט צו מאכן א מלאכה אין עושין, זאל מען נישט מאכן קיין מלאכה דארטן. וואס טוט זיך אויב ההולך ממקום שעושין למקום שאין עושין? ער גייט פון א פלאץ ווי מען מאכט יא מלאכה צו א פלאץ ווי מען מאכט נישט קיין מלאכה. אוי פארקערט, ממקום שאין עושין למקום שעושין, צו א פלאץ פון ווי דארט מאכט מען נישט קיין מלאכה צו א פלאץ ווי מען מאכט יא. נותן עליו זאל ער געבן אויף זיך חומרי מקום שיצא משם, די חומרא פון ווי ער איז ארויסגעגאנגען פון דארט, וחומרי מקום שהלך לשם, און די חומרא פון ווי ער גייט צו. ואל ישנה אדם און א מענטש זאל נישט משנה זיין מפני המחלוקת. וואס הייסט המחלוקת? א מענטש וועט אנקומען דארטן ווי מען ארבעט נישט און זיך נעמען ארבעטן, העט מען זיך קריגן אויף אים און זאגן, נישט, שייגעץ, וואס ארבעטסטו דא? ניין ניין, מאך נישט קיין מחלוקת. וואס איז טאמער פארקערט, ווען ער נעמט אן די חומרא און ער גייט פארקערט ווי ער האט געטון, זיין מנהג איז ער ארבעט יא, און דא גייט ער אנקומען און ער ארבעט נישט ווייל ער נעמט עס אן אלס א חומרא, האב איך נישט מורא צו זיין קיין מחלוקת, פארוואס? ווייל דאס האב איך שוין געטראפן אז אמאל א מענטש ארבעט נישט. דאס מאכט זיך יעדן טאג, א גרינעם דינסטאג אויך. מען גייט נישט האבן קיין questions, קיינער גייט נישט שרייען אויף אים, נו, ארבעטסט נישט? איך האב נישט קיין פראבלעם מיט דעם, ארבעט נישט. דו ביסט אין כולל? וואס טוסטו? נישט קיין פראבלעם דאס. קיינער נישט האבן קיין פראבלעם מיט דעם. Next ע משנה גייט דאס משנה בית. דא גייט מען אריין אין הלכות וואס האט נישט צו טון מיט הלכות פסח, נאר מען רעדט שוין וועגן דעם מקום און מקום, גייען מיר דא רעדן וועגן א אנדערע הלכה. די הלכה איז אזוי כיוצא בו, אז וואס? ס'דא א הלכה אז די יאר פון שמיטה, אויב מען האט שוין נישט, מען האט, מען האט שמיטה פירות אין שטוב, און עס קומט די צייט ווען עס איז שוין מער נישט דא די מין פרוכט אין פעלד, מוז מען ארויסרוימען די פרוכט פון פון שטוב, און עס מפקיר זיין פאר יעדן איינעם, דאס הייסט ביעור, אזוי ווי עס איז דא ביעור חמץ, איז די ביעור פירות פון שמיטה. זאגט די משנה, אז וויבאלד ער קומט פון א פלאץ וואו עס האט זיך שוין געענדיגט די פירות אין פעלד, אפילו ער קומט צו א פלאץ וואו עס האט זיך נאכנישט געענדיגט די פירות אין פעלד, מוז ער זיי ארויסרוימען פון שטוב. האט מען געלייגט אויף אים די זעלבע חומרא פון די זעלבע זאך, די חומרא פון די פלאץ פון וואו ער קומט. די זעלבע אויך אויב ער קומט פון א פלאץ וואס האט זיך נאכנישט געענדיגט די פירות אין פעלד, צו א פלאץ וואס האט זיך יא געענדיגט די פירות אין פעלד, לייגט מען אויף אים די חומרא פון די פלאץ וואס איז געקומען אז ער דארף זיי יא מבער זיין, ארויסווארפן פון שטוב. אזוי גייט ער זאגן דא, כיוצא בו, המוליך, איינער וואס פירט פירות שביעית, שמיטה פירות, ממקום שכלו, א פלאץ וואס האט זיך שוין געענדיגט, ס'איז נישט דא מער אזעלכע פרוכטן אין פעלד, למקום שלא כלו, צו א פלאץ וואס האט זיך נאך נישט געענדיגט, ס'איז נאך יא דא אזעלכע פרוכטן אין פעלד, או ממקום שלא כלו, אדער פון א פלאץ וואס האט זיך נאכנישט געענדיגט למקום שכלו, צו א פלאץ וואס האט זיך יא געענדיגט, חייב לבער, דארף ער נעמען די חומרא פון יעדע פלאץ און מבער זיין. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אזוי, אמרו לו, מען זאגט אים, צא והבא לך אף אתה, וואס טייטש אזוי, טאמער איינער האט גענומען איין, ער האט געמאכט א, ער האט געוואלט מאכן עפעס א מין dip, און ער האט גענומען דריי מינע herbs, גרינע, גרינע זאכן, און איינע פון דעם האט זיך שוין געענדיגט פון די פעלד, און די אנדערע צוויי, וואס טו איך מיט די אנדערע צוויי, צו זאג איך אז ער האט שוין אריינגעווייקט מעג מען עס עסן און finish, צו זאג איך אז ס'איז דא א פראבלעם דא וויבאלד דאס איז שוין געענדיגט געווארן אין פעלד, זאגט מען אים, רבי זאגט ווייסט וואס טון, מען קוקט אויף יעדע יעדע מין, מען קוקט אויף יעדע מין באזונדער, ווען איין מין איז שוין נישט דא אין פעלד, טאר מען דעם מין שוין נישט האבן אין שטוב, נאר די אנדערע מעג מען נאך האלטן, זאגט דער רבי ר' אמר לו, צא והבא לך אף אתה, גיי אין פעלד און ברענג דיר אויך פון די אנדערע צוויי מינים, אזוי ווי דו קענסט ברענגען פון דעם ערשטן סארט. און אויב ס'איז נישט דא, טאר ער נישט האלטן נאר די vegetable וועלכע ס'איז נאך דא אין פעלד. משנה ג', מקום שנהגו למכור בהמה דקה. ס'איז דא אזא זאך אז מ'זאל נישט פארקויפן קיין בהמה גסה. וואס איז די חילוק צווישן בהמה דקה און בהמה גסה? בהמה דקה איז שעפעלעך, לעמעלעך, מ'מאכט נישט קיין מלאכה מיט דעם, א שעפעלע א לעמעלע. אבער א אקס, א פערד, ניין נישט א פערד, א אקס מיט א קי נוצט מען צו מאכן מלאכות, יא? וויבאלד ס'איז דא א הלכה שבת שטייט זכור את יום השבת לקדשו ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך ויום השביעי שבת, וואס שטייט דארט נאך? אתה ובנך ובתך עבדך ואמתך עבדך ואמתך ובהמתך, אז די בהמה דארף אויך היטן שבת, למען ינוח שורך וחמורך, איז במילא איז דא א הלכה א איד זאל נישט פארקויפן זיין בהמה פאר א גוי, ווייל דער גוי עט איינמאל מ'וועט זען אז די איד קען פארקויפן פאר די גוי בהמה, וועט ער זאגן, אה, ווייסטו וואס, כ'גיי עס פארדינגען פאר אים שבת, וואס זאל ער זיצן דא אליינס אין מיין שטאל פאר ליידיג, איך קען מאכן מיט דעם געלט, איך קען עס ארויס Uber ן, ארויס Airbnb ן מיין מיין אקס, מיין אייזל, זאל א גוי מאכן מלאכות מיט דעם, דאס איז א מורא'דיג פראבלעם, ווייל מענטשן וועלן גיין זאגן, ס'איז א אידישע בהמה דאס, אידישע בהמה טוט א מלאכה, האבן גוזר געווען אז מ'זאל אפילו נישט פארקויפן פאר זיי קיין בהמה גסה, בהמה דקה איז געווען פלעצער ווי מ'האט זיך געפירט יא צו פארקויפן, און פלעצער ווי מ'האט זיך נישט געפירט צו פארקויפן, דאס גייט ער זאגן, מקום שנהגו למכור, א פלאץ ווי מ'האט זיך געפירט צו פארקויפן בהמה דקה פאר גוים, לגוים, מוכרים מעג מען פארקויפן, מקום שנהגו שלא למכור, אין מוכרים, ובכל מקום, אין קיין שום פלאץ אין מוכרים טאר מען פאר גוים נישט פארקויפן בהמה גסה, גרויסע בהמות, עגלים, קעלבעלעך, סיוחים און יונגע אייזלען, שלימים, סיי גאנצע שבירים און סיי צעבראכענע, צובראכן מיינט צו זאגן זיי האבן א בובו שוין און זיי זענען צובראכן, מען קען זיי נישט טון קיין מלאכה, האט מען געזאגט ניין מען טאר נישט, א צובראכן אויך נישט, ווייל כ'האב מורא אז מען פארקויפן אויך גרויסע און געזונטע, אז מען זאגן מען מעג פארקויפן צובראכן מעג מען פארקויפן צו געזונטע אויך, מען זאגט ניין בהמה גסה פארקויפן מיר נישט, רבי יהודה מתיר בשבירה, רבי יהודה האט געזאגט מען מעג יא צובראכענע, ס'איז נישט קיין פראבלעם דא, ער האט נאר געהאט א פראבלעם מיט יונגע בהמות, ער זאגט יונגע בהמות וואס כאטש זיי זענען נאכנישט אין די עידזש צו קענען ארבעטן, זאל מען נישט פארקויפן, ווייל דו גייסט פארקויפן און מארגן גייען זיי אויפוואקסן און די גייסט און זיי גייען מיך טון די מלאכה, so פארקויף עס נישט. בן בתירא מתיר בסוס, בן בתירא מתיר געווען צו פארקויפן א פערד, ווייל ער זאגט א פערד איז איז נאר גענוצט צו רייטן אויף דעם, און אויב מען רייט אויף א פערד אין שבת, הייסט נישט אז די פערד טוט די מלאכה, די מענטש טוט די מלאכה, ווייל די פערד איז ווייל ס'איז א חי נושא את עצמו, די מענטש וואס רייט איז א לעבעדיגע זאך וואס טראגט זיך אליינס, און דעם האט מען נישט גוזר געווען ביי פערד עס נישט צו פארקויפן טאמער וועט עס פארבארגן אדער פארדינגען, ווייל מ'מעג עס פארבארגן און פארדינגען אפילו אום שבת, וויבאלד דער גוי וועט דאך נישט ארבעטן דערמיט. משנה ד', מקום שנהגו לאכול צלי בליל פסחים, ס'איז דא א הלכה נאך א זאך, אז אזוי ווי ערב פסח מאכט מען די קרבן פסח געבראטן, האט מען געמאכט א גזירה אז איבעראל ווי ס'איז נישט אין בית ישראל און ירושלים זאל מען נישט עסן קיין געבראטענע, אפילו היינט פירט מען זיך אזוי, סדר ביינאכט עסט מען נישט קיין קיין געבראטענע עסן, מען עסט געקאכטע, מען עסט געבאקן, אבער נישט קיין געבראטן קיין צלי, ווייל אז מען זאל, פארוואס? ווייל די קרבן פסח איז געווען קדשים, און אז מען עסט קדשים בחוץ איז עס כרת, so אז מען וועט עס עסן אינדרויסן וועט מען זאגן אה אה, קען מען עסן קדשים בחוץ, so עס איז געווען פלעצער וואס מען האט זיך געפירט לאכול צלי צו עסן יא געבראטנס בליל פסחים אין די נעכט פון פסח, די ערשטע נאכט פון פסח, אזא פלאץ אוכלים מעג מען עסן, מקום שנהגו שלא לאכול אין אוכלים טאר מען נישט עסן. מקום שנהגו, יעצט גייט מען רעדן וועגן צינדען א לעכט אין די נאכט פון יום כיפור. so די איז דא א הלכה certain זאכן וואס מען טאר נישט טון אין יום כיפור, און טאמער, איך ווייס אז טאמער האט מען אנגעצינדן א לעכט דארטן, so איז אזוי, גייט אזוי, מקום שנהגו א פלאץ וואו מען האט זיך געפירט להדליק את הנר בליל יום כיפור אנצוצינדן לעכט אין די נאכט פון יום כיפור, אזוי ווי רש י דער ברטנורא זאגט מפני שיום הכיפורים אסור בתשמיש המיטה, וכל זמן שהנר דולק לא ישמש שאסור לאדם לשמש מיטתו על הנר, מילא האט מען געזאגט אז ס'דא געווען פלעצער וואס מ'האט יא אנגעצינדן א לעכט אין די נאכט פון יום כיפור, מדליקין זאל מען אנצינדן, מקום שנהגו שלא להדליק, אין מדליקין, דארף מען טאר מען נישט אנצינדן, א פלאץ, ס'דא געוויסע פלעצער וואס האט מען נישט אנגעצינדן האט מען נישט אנגעצינדן, און מדליקין, אבער מיט דעם אלעם, אפילו די וואס האבן געפירט א פלאץ ווי מ'פירט זיך נישט אנצינדן אינדערהיים, אבער מיט דעם אלעם פאר יום כיפור האט מען אנגעצינדן ביי בתי כנסת אין די שולן, ובבתי מדרשות, ובמבואות האפלים אין די פינסטערע געסלעך, והגם ביי חולים און ביי די קראנקע, ווייל דאס איז א פלאץ ווי אסאך מענטשן גייען. משנה ה', מקום שנהגו לעשות מלאכה בתשעה באב. טוט עס נישט פאר עונג, ווייסט. די פראבלעם איז וועגן עונג, אבער אויב מ'טוט עס נישט וועגן עונג איז נישט קיין פראבלעם. דער זעלבע יא. וואס איז די פראבלעם פון אנצינדן לעכט? נישט אלס עונג, ניין. די פראבלעם איז ווייל. ווייל טאמער ס'וועט זיין אנגעצינדן, זאגט דער ברטנורא שמא יראה אשתו, ותשא חן בעיניו וישמש. איך מיין מ'וויל נישט צוקומען אז מ'זאל עובר זיין אויף איינע פון די פינף עינויים פון דאס אז ס'איז אנגעצינדן די לעכט. ביי חולה איז דא מענטשן דרייען זיך ארום דארטן, און ביי בית מדרש אויך דרייען זיך מענטשן, האב איך נישט מורא אז א מענטש גייט זאגן, אה, ווייסט, לאמיך צוקומען צו די איסור פון עובר זיין אויף די 5 עינויים וואס מען האט. So, משנה ה' גייט מען רעדן דא וועגן תשעה באב. צו טון א מלאכה אין תשעה באב איז אויך, עס איז געווען פלעצער ווי מען זיך געפירט, מען יא געמאכט א מלאכה אין תשעה באב, און עס איז געווען פלעצער ווי זיי האבן נישט געמאכט א מלאכה אין תשעה באב. מקום שנהגו לעשות מלאכה בתשעה באב, עושין מעג מען טון. מקום שנהגו שלא לעשות מלאכה, פלעצער וואס מען זיך געפירט נישט צו מאכן א מלאכה אין תשעה באב, אין עושין טאר מען נישט טון. בכל מקום, אין יעדן פלאץ, אפילו ווען מען זיך יא געפירט מיט מאכן א מלאכה, תלמידי חכמים בטלים, א תלמיד חכם זאל מבטל זיין די מלאכה און זאל נישט טון קיין מלאכה. זאגט רבי שמעון גמליאל אומר אויף דעם, לעולם יעשה אדם עצמו תלמיד חכם, א מענטש זאל זיך אייביג האלטן א תלמיד חכם. אז מען זאגט, ניין, נאר תלמיד חכמים דארף מען נישט ארבעטן, איך בין א תלמיד חכם. אזוי איז א מענטש זאל זיך האלטן אזוי. פארוואס די גמרא גייט זאגן, ווייל ס'קומט נישט אריין קיין סימן ברכה אין דאס וואס מען ארבעט אין תשעה באב. וחכמים אומרים, חכמים זאגן אזוי, יעצט גייט מען צוריק צו די ערשטע מחלוקה פון די משנה לגבי טון א מלאכה ערב פסח, back to square one. זאגט ער אזוי, אין ארץ ישראל איז געווען צעטיילט, ס'איז געווען א חלק וואס געהייסן יהודה, אדער אין ענגליש Judea, פון דארט קומט די ווארט Jewish, אונז זעמיר אידן, אונז זעמיר פון יהודה, און נאכדעם איז געווען גליל. און יהודה איז געווען די פלאץ וואס היה עושין מלאכה, דארט האט מען געטון א מלאכה בערבי פסחים און ערב פסח, עד חצות, ביז חצות. און בגליל, אין די פלאץ וואס הייסט גליל, לא היה עושין כל עיקר, האט מען בכלל א גאנצן טאג, אויך פאר חצות, נישט געטון קיין מלאכה. והלילה, אין די נאכט פאר ערב פסח, וואס מיינט זאגן די נאכט פון בדיקת חמץ, בית שמאי אוסרין און בית שמאי אסר'ט צו טון א מלאכה, און בית הלל מתירין און בית הלל זענען מתיר צו טון א מלאכה עד הנץ החמה, ביז די נץ החמה. דא געווען א מחלוקה, די מחלוקה איז אזוי, צי זאג איך עס אזוי ווי א תענית, ס'איז דא א תענית וואס מען הייבט אן צו פאסטן צופרי, ווען די נץ, ביזן נץ קען מען נאך טרינקען א טיי און נאכדעם הייבט מען אן צו פאסטן. חלום, און נאכדעם איז דא יום טוב, יום טוב הייבט זיך נישט אן צופרי, ס'הייבט זיך אן די נאכט פארדעם. So אויב זאג איך עס אזוי ווי יום טוב, דעמאלטס דארף מען שוין פון די נאכט פארדעם נישט טון קיין מלאכה. ס'הייבט שוין בדיקת חמץ ביינאכט. משנה ו', ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט כל מלאכה שהתחיל בה, א מלאכה וואס האט שוין אנגעהויבן צו ארבעטן, ער מוז נאך צוענדיגן, קודם 14, ער האט עס אנגעהויבן פאר די 14'טע טאג אין ניסן, גומרה, מעג ער פארענדיגן ביי 14 אין 14 טאג אין ניסן, אבל לא יתחיל בה מתחילה. הייב נישט יעצט אן די ארבעט ביי 14 אין די 14'טע טאג, אפילו, אף על פי שיכול לגומרה, אפילו איך ווייס אז דו קענסט עס ענדיגן נאך היינט אין זעלבן טאג, הייב שוין נישט אן יעצט. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ס'ווענדט זיך וועלכע ארבעט. שלש אומניות, ס'איז דא דריי מיני סארט פאכן, דריי מלאכות, עושין מלאכה מעג מען טון א מלאכה בערבי פסחים ערב פסח עד חצות ביז חצות, ואלו הן דאס זענען זייער וויכטיג אין פאר פסח, וועלכע זיי, החייטים, דאס זענען די שניידערס, מען מוז דאך מאכן פאר שבת, איך מיין ערב יום טוב דארף מען נאך מאכן אפאר, ווי הייסט עס? פעלד? העמען ארויף, מען מוז צולייגן קנעפלעך, מען מוז נייען ארויף אפאר זאכן, און נאכדעם איז דא והספרים, די שערערס, גייט דאך קומען ספירה יעצט, מען גייט האבן א גאנצע, מען מוז זיך אפשערן לכבוד יום טוב, דאס שערערס האט מען געקענט אויך האבן א גאנצע צייט, והכובסים און די וועשערס, אז מען זאל וואשן די וועש לכבוד יום טוב. רבי יוסי בר יהודה אומר, אף הרצענים אויך די שוסטערס, אז די שוסטערס האבן געטון עבודה צו קענען פאררעכטן חול המועד די שיך, איך מיין צו טון פאר פסח, אנגרייטן ווען מען איז ארויפגעקומען עולה רגל זיין, האט מען געוואקט א לאנגע וועג, און די שיך איז געווארן צוריסן, און דאס איז געווען די פיכט א שיך בענדל, און דאס איז געווען נאך אייגענע taps, און דאס האט מען געדארפט לייגן א נייע sole, האבן די שוסטערס געמוזט זיין busy די גאנצע צייט צו פאררעכטן די שיך לכבוד יום טוב. משנה ז', מושיבין עקרת הבית. מושיבין מיינט צו זאגן אזוי, מען מעג אוועקזעצן שופכין די הינער לתרנגולים אויף די הינער שטייגן, אויף די אייער אזוי, בארבעה עשר אין די 14'טע טאג. ס'טייטש, די רש"י און ברטנורא טייטשן, מען מעג אוועקזעצן טויבן אין זייער נעסטן אויף די אייער, כדי עס ארויסקומען פרישע טויבעלעך, ותרנגולת שברחה, און א האן וואס איז אנטלאפן פון די אייער, מיט וועלכע זי איז שוין געזעצן פון פאר דעם, מחזירין אותה למקומה, מעג מען צוריק זעצן אויפן פלאץ דארטן, ואם מתה, און אויב די האן איז געשטארבן, מושיבין אחרת תחתיה, מעג מען ארויפזעצן א ממלא מקומה, איינער וואס פילט אן איר פלאץ, אז די chicken זאל ווייטער קענען hatch ן. גורפין, מען מעג נעמען די מיסט מיט א shovel, ארויסצואווארפן אינדרויסן, מתחת רגלי בהמה, פון אונטער די פיס פון א בהמה, בארבעה עשר אין די 14 טאג ניסן, ערב פסח, במועד, אבער אין חול המועד, מסלקין לצדדים, מעג מען די מיסט פון אונטער די פיס פון די בהמה נאר אוועקשארן אין א זייט. מוליכין ומביאין, מען מעג אוועקפירן און ברענגען כלים מבית האומן, זאכן פון די הויז פון די בעל מלאכה, אף על פי שאינן לצורך המועד, כאטשיג זיי זענען נישט וויכטיג פאר דעם יום טוב. מעג מען ערב פסח אפילו נאך חצות פירן זאכן צום בעל מלאכה און ברענגען זאכן פונעם בעל מלאכה, אבער חול המועד טאר מען דאס נישט ווייל עס איז א טרחה וואס איז נישט וויכטיג פאר די יום טוב. ששה דברים עשו אנשי יריחו. ס'איז געווען די יריחונים, די Jericho, די Jerichonites, די יריחונייטס, די Jerichonians, די Jerichonians פלעגן טון זעקס זאכן, אויף דריי פון דעם, האלב פון דעם, האבן די חכמים מוחה געווען געזאגט ני פוי! מ'טאר נישט, און אויף דריי פון זאכן כאטשיג וואס זיי האבן געטון איז נישט געווען אויף זיך אויסגעהאלטן האבן די חכמים זיך געווען שטיל און מ'האט נישט מוחה געווען דערויף. גייט ער אויסרעכענען וואס איז דען געווען דאס. על שלושה מיחו בידם, אויף דריי זאכן האט מען יא מוחה געווען, ועל שלושה לא מיחו בידם, דריי זאכן האט ער נישט מוחה געווען, ואלו הן שלא מיחו בידם, די זאכן האט ער נישט מוחה געווען, וואס? מרכיבין דקלים כל היום, פלעגן מרכיב זיין טייטל ביימער א גאנצן טאג פון ערב פסח, מרכיב זיין הייסט מען נעמט א יונגע צווייגל פון א טייטל בוים, מען לייגט וואס געבט נישט ארויס קיין פירות, און מען לייגט עס אריין אין א טייטל בוים וואס גייט יא ארויס פירות, א כדי די צווייגל זאל ארויס געבן פירות. די תרגום, די ברטנורא זאגט, ענף רך של דקל זכר, מרכיבו בדקל נקבה, ווייל ס'איז דא טייטל ביימער, יעדן טייטל בוים איז דא א זכר און א נקבה, איינס אנעם צווייטן קען נישט געבן קיין פירות, ס'איז אזוי ווי humans, so האט מען משדך געווען רעבישע שידוכים, מ'האט געמאכט טייטל בוים שידוכים געהעריג, און והכורכין את שמע, און זיי פלעגן זיך צוזאמבינדן מיט זאגן קריאת שמע, דאס הייסט זיי האבן געזאגט, זיי האבן נישט געזאגט ברוך שם, זיי האבן געזאגט שמע ישראל ה' אלוקינו ה' אחד ואהבת את. איז געווען נאך, דאס איז נאך א זאך, אדער נאך פשט איז אז זיי האבן אריינגעכאפט די ווערטער. וקוצרין און זיי פלעגן שניידן די נייע תבואה וגודשין און מאכן פון דעם לפני עומר, ס'טייטש זיי פלעגן מאכן שייערן נאך פאר מ'האט מקריב געווען די עומר אין די זעכצנסטע טאג אין ניסן, און זיי האבן זיך נישט צוריקגעהאלטן פון צו מאכן א שייער פון די נייע תבואה פארן מקריב זיין דעם עומר, כאטש מ'קען מורא האבן אז מ'וועט עסן פארן עומר וועט עס דאס טאר מען נישט. ולא מיחו בידם, די זאכן האבן די חכמים נישט מוחה געווען. ואלו שמחו בידם, די זאכן האבן די חכמים יא מוחה געווען מתירין, וואס? מתירין זיי פלעגן מתיר זיין גמזיות של הקדש, דאס זענען פירות growths פון הקדש, אויב איינער מקדיש געווען ביימער צום בית המקדש, און די ביימער טאר מען דאך נישט נוצן ווייל עס איז אן הקדש, מען האט עס מקדיש געווען, so די יריחו איינוואוינערס האבן געטראפן א היתר אז די פירות פון דעם האבן זיי געגעסן, ווייל מען האט נאר מקדיש געווען די ביימער נישט די פירות, פירות מעג מען עסן, אדער נאך א פשט איז די צווייגן, זיי האבן מתיר געווען די צווייגן, אבער די ביימער האט מען נאר מקדיש געווען, די צווייגן האט מען נישט מקדיש געווען, עיקר די ביימער, די main, און אבער די חכמים האבן מוחה געווען דערויף. וואס הייסט? עס איז מקדיש געווען די ביימער, אלעס קומט פון די ביימער. ואוכלים, נאך א זאך, זיי פלעגן עסן מתחת הנשרים בשבת. די הלכה איז אויב ס'פאלט אראפ עפעס א פירות אין שבת, האט מען מתיר, האט מען געזאגט אז מ'זאל נישט עסן גארנישט, טאר מען נישט עסן. אויב ס'איז אראפגעפאלן אין שבת טאר מען עס נישט עסן אין שבת. וואס איז טאמער קומסטו אן און זעסט אונטער ביימער איז דא פול מיט אראפגעפאלענע פרוכט, ווייס איך אבער נישט וועלכע ס'איז אראפגעפאלן פאר שבת און וועלכע איז אראפגעפאלן אין שבת. מ'קען נישט וויסן. האט מען געזאגט אז מ'זאל נישט עסן קיין פירות הנושרים וואס איז געפאלן, וואס איז אונטן אונטער א בוים וואס ליגט אונטן. האט זיי מתיר געווען, זיי האבן געזאגט אז נישט קיין חילוק, מ'איז זיכער אז מסתמא יא, אפשר איז געפאלן פאר שבת, און זיי האבן עס גענומען זיי האבן יא געגעסן, און איך האב מוחה געווען. ונותנין פאה לירק, און זיי פלעגן געבן פאה, איבערצולאזן פאה, פאר vegetables. וואס די הלכה איז, אז פאה דארף מען נישט איבערלאזן קיין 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 ירקות, אויף vegetables דארף מען נישט לאזן קיין פאה. וואס איז די פראבלעם? לאזן זיי איבער פאה, זאל נאך א ארעמאן האבן, וואס דארף, דאס איז נישט די פראבלעם געווען. די פראבלעם איז געווען איז די הלכה איז אז פאה דארף מען נישט אראפגעבן קיין תרומות און מעשרות. אויב ס'איז פאה, דארף מען פון דעם נישט אראפגעבן קיין תרומות און מעשרות. יעצט, אה, דו זאגסט אז דאס איז פאה, אבער ס'איז נישט קיין legit פאה, גייען זיי נישט געבן קיין תרומות און מעשרות, גייען זיי עסן טבל. איז דאס געווען די פראבלעם, און מוחי בידו בחכמים, די חכמים האבן מוחה געווען אויף דעם. און די זעקסטע זאך איז דא, און אסאך גרסאות ווערן געברענגט אז דאס איז נישט קיין, דאס איז א משנה, עס איז נאר א, עס איז א ברייתא, אבער אין די משנה איז עס נאר דא מפרש. okay, מען גייט לערנען דאס. ששה דברים עשה חזקיה המלך, חזקיה הנביא איז געווען א גרויסער צדיק. אין די צייטן פון חזקיה הנביא איז געווען דעמאלטס ישעיה הנביא. און ס'איז געווען דעמאלטס פון די מלכי יהודה, וואס זענען געווען די אייניקלעך פון דוד המלך. ער איז געווען א צדיק און א ערליכער קעניג. זיינע צייטן ווערן פאררעכנט צווישן די גוטע צייטן וואס זענען געווען ביי די אידן. און ער האט געטון זעקס זאכן, וואס פון דעם איז געווען דריי, עס איז געווען זעקס controversial זאכן וואס ער האט געטון. דריי האבן חכמים מודה געווען, און דריי חכמים האבן נישט מודה געווען. וואס איז געווען די דריי? על שלשה הודו לו ועל שלשה לא הודו לו. גירר עצמות אביו, זיין טאטע איז נישט געווען קיין צדיק, זיין טאטע איז געווען א געהייסן אחז המלך, ער איז געווען א גרויסער רשע, און חזקיהו ווען ביי זיין לוויה האט ער אים מבזה געוועזן, ער האט אים נישט געגעבן קיין royal treatment, וואס געווענליך א royal קעניג האט מען געמאכט א beautiful hearse מיט קרוינען מיט אלע זאכן, און instead האט ער געשלעפט די זיין body אויף א שטריק. אויף א שטריקענע בעט, א בעט וואס איז געמאכט פון שטריק, און דאס איז געווען א בזיון פאר א קעניג צו מען זאל עס נישט מאכן, אבער ער האט עס געטון כדי אפצו אז ס'זאל זיין כפרת עוונות פאר זיין טאטן, און מיט דעם האבן די חכמים מודה געווען, זיי האבן געזאגט זייער גוט האסטו געטון. כיתת נחש הנחושת, ס'איז געווען, אזוי ווי צו לערנען אין באלד אין איינע פון די פרשות, אין פרשת פנחס אפשר, אז דער אייבערשטער האט געהייסן, די אידן זענען געווען אין מדבר, האט ער געהייסן מען זאל ארויפלייגן א קופערנעם שלאנג אויף א שטאנג, און ווער ס'וועט אנקוקן דארטן וועט מען אויסגעהיילט ווערן. נאר די קופערנע שטאנג איז מיטגעגאנגען ביז ארץ ישראל. ס'איז אנגעקומען ארץ ישראל האט מען שוין אנגעהויבן צו מאכן עבודה זרה פון עס. מ'איז געגאנגען צום שלאנג. ווען מ'האט געדארפט האבן א רפואה, מ'איז געגאנגען צום שלאנג. ס'איז געווארן אזוי ווי עבודה זרה. מ'איז געגאנגען צום שלאנג, מ'איז געגאנגען זיך משתטח זיין צום שלאנג, מ'איז געגאנגען דארטן און זיך בוקן צום שלאנג. און ס'איז געווארן אז ער האט געגאנגען חזקיהו און גענומען דעם שלאנג און האט עס צוריבן און האט עס dismantled די שלאנג. אז ס'זאל ווערן עבודה זרה פון דעם? No, no way. אינטערעסאנטע זאך, היינטיגע צייטן אפילו, די סימבאל פון די אמבולאנסעס איבעראל, האסטו געזען? איז א שטאנג מיט א שלאנג ארום דעם. עס קומט אלעס פון דארטן, פון די פון די שלאנג וואס די אייבערשטער האט אונז געהייסן אונז זאל מען בויען דארטן אין מדבר. אבער עס זאל ווערן פון דעם עבודה זרה, דאס האט מען שוין נישט געטון, און חזקיהו איז געגאנגען אלס מלך, האט ער געהאט די רעכט, ער האט גענומען דאס און האט עס צומאלן, און אויף דעם האבן די חכמים מודה געווען און זיי האבן הנאה געהאט פון דעם, עס איז געווען א גוטע move. גנז ספר רפואות. ער האט באהאלטן די ספר רפואות, דאס איז געווען א רפואה, א ספר וואס דארטן איז געשטאנען אלע זאכן וואס כדי צו היילן, ס'איז געווען סגולות, און און די פראבלעם איז געווען אז מ'איז לפי שהיה לבם נכנע אל חליים אלא מתרפאין ביד, מ'איז נישט געווארן, אמאל ווען מ'ווערט קראנק גייט מען און וויינט צום אייבערשטן, מ'הייבט אן תשובה צו טון, מ'הייבט זיך אן מפשפש במעשיו זיין, און ווילאנג ס'נעמט אז די אייבערשטער היילט אויס יענעם, דארטן איז געווען, מ'איז געגאנגען גלייך צו די ספר הרפואות, בום, מ'איז אויסגעהיילט געווארן. און במילא איז צוגעקומען אז מ'האט אויפגעהערט צו טראכטן פון די אייבערשטער, מ'האט אויפגעהערט צו רעדן צום אייבערשטן, ס'איז געווען אזא מין זאך, באשעפער, move out of the way, איך האב די ספר הרפואות. דאס איז איין פשט. דער רמב ם זאגט אז ס'איז געווען נאך א פשט אז וואס? אז ס'איז געווען אסאך סגולות אינעווייניג וואס איז געקומען פון שטערן זעערס און פון נישט קיין גוטע פלעצער, און ס'איז אויסגעקומען אזוי אז מ'האט אנגעהויבן צו, ווען איינער איז קראנק געווארן, האט מען אנגעהויבן צו טון די עבודה זרה און דעם און די, מ'האט געדינט די שטערן און די זאך, וועגן דעם האט ער געהייסן מ'זאל עס באהאלטן. און די חכמים האבן הנאה געהאט פון דעם אז ער האט עס באהאלטן. על שלשה שלא הודו לו, עס איז געווען דריי זאכן וואס די חכמים האבן נישט מסכים געווען צו אים, איינס איז געווען קיצץ דרשו של היכל, ס'איז געווען דעמאלטס, ס'איז געווען דער קעניג פון סנחריב, סנחריב דער קעניג פון אשור, פון אסיריע, איז געווען דארטן און געוואלט מלחמה האלטן מיט די אידן. און דער אייבערשטער האט געזאגט פאר חזקיהו, האב נישט מורא, איך וועל זיין מיט דיך, און זאלסט דיך נישט דערשרעקן. און מיט דעם אלעם געגאנגען סנחריב און געטון diplomatic moves. ער איז געגאנגען און האט אראפגענומען פון די די טירן פון בית המקדש איז געווען פון האלץ, וואס איז געווען אריבערגעדעקט מיט גאלד. ער איז געגאנגען האט אראפגענומען די גאלד, און האט געשיקט אלס א present פאר די מלך פון אשור, כדי צו אים appease ן און ווייזן, דא האסטו, איך שיק דיך געלט, באפאל מיך נישט, איך גיי דיך געבן billions of dollars, אבער מאך נישט קיין nuclear weapon, נעם עס אזוי. און די חכמים האבן נישט מודה געווען, זאגט, דער אייבערשטער האט דאך צוגעזאגט אז דער אייבערשטער גייט זיין מיט דיר, וואס דארפסטו צוקומען צו דעם צו די זאכן? האט מען פון בית המקדש געגעבן פאר אים, ס'איז א גנאי, און זיי האבן נישט מודה געווען צו דעם. קיצץ דרשו של היכל ושיגרן למלך אשור, ער האט געשיקט צו דעם מלך פון אשור ולא הודו לו, און די חכמים האבן נישט מודה געווען צו דעם. סתם מי גיחון העליון, האט פארשטאפט די וואסערן פון אויבערשטן קוואל אין גיחון, ולא הודו לו, אויך איז די זעלבע סיבה וואס איז געווען, אז די מיליטער פון אשור וואס זיי קומען אויב זיי קומען אריין, זאלן נישט האבן קיין וואסער צו טרינקען צו survive ן, האט ער פארשטאפט די מי גיחון, און אויף דעם האט חכמים אויך נישט מודה געווען. וואס? ווייל אויך די זעלבע זאך, דו האסט אמונה און בטחון אז דער אייבערשטער האט געזאגט אז עס גייט זיין גוט דא, וואס שטאפסטו צו די מי גיחון? מי גיחון איז געמאכט געווארן די וואסער זאל גיסן דארטן. און ס'איז געשטאנען אין ספרים אז ווען די מי גיחון גייט צוריק אנהייבן צו גיסן, דעמאלטס מיינט עס אז משיח קומט שוין. און לעצטנס, ממש לעצטנס, האט מען אנגעהויבן צו זען וויאזוי די מי גיחון האט אנגעהויבן צו גיסן ווייטער. so רבי שמעי' איז זייער busy מיט דעם אז מ'האלט שוין ימות המשיח. עיבר ניסן בניסן, חזקיהו האט מעבר געווען די חודש ניסן אין ניסן אין די כ ט, אזוי ווי היינט איז כ ט סיוון, כאטשיג ס'איז שוין ראש חודש תמוז, האט ער מעבר געווען און געזאגט ס'גייט קומען נאכאמאל א אדר, מ'איז געוואר געווארן ראש חודש ניסן אז ס'גייט קומען נאכאמאל א אדר, עס קומט נאך א פורים, און די גמרא רעדט דארטן וועגן דעם, איך האב געזאגט אז פון דארט קומט די source אויף המן טאשן, ווי קומט די איד, ווי ווייסט א איד וועגן המן טאשן צו זאגן? so ס'איז דא א הוה אמינא אין די גמרא ביז ווי לאנג מ'קען מאכן אז ס'זאל זיין נאך א נאך א אדר. און די הלכה איז אז מ'טאר נישט, איינמאל ס'איז ניסן טאר מען שוין נישט מאכן נאך א הלכה, נאך א אדר. אבער ס'איז געווען א הוה אמינא אז אפשר זאל מען קענען גיין ביז ביז ראש חודש ביז ביז די דרייצנסטע טאג ביז ערב פורים, ערב פסח. so ס'איז געווען ערב פסח, לויט די לויט די הוה אמינא. מ'האט געהאלטן מיטן באקן ערב פסח מצות, און מ'זאגט הלל משיבי עקרת הבית, און די ווייבער אינדערהיים האבן געהאלטן מיטן מאכן חרוסת, מ'האט אריינגעלייגט דארטן אלע מיני זאכן אין חרוסת, פלוצלינג קומט א beep אריין, טוט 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 טוט, רבותי ס'איז נישט ניסן ס'איז אדר, ס'איז אדר, וואס? יא יא ברענגטס ארויס די mobiles, היינט נאכט גייט זיין פורים, אוי וויי איך האב נישט קיין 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 שלחמנות, איך האב אלעס פייצל געמאכט, וואס זאל איך טון מיט די אלע טייגעלעך, וואס טו איך מיט די חרוסת? אופ, מורא'דיגע idea, מ'האט גענומען די חרוסת אריינגעלייגט אינעם קליינעם טייגעלע, מ'האט גענומען און געמאכט איינס אזוי, איינס אזוי, איינס אזוי, צוגעקלעבט, אין אויוון אריין, און אזוי איז ארויסגעקומען די ערשטע המן טאש. דאס איז לויט די הוה אמינא. אבער דארטן איז געווען אז חזקי האט אמאל געמאכט אז אין, ס'איז שוין געווען ראש חודש ניסן האט ער געמאכט א עיבור אויף, און ער האט געמאכט ס'זאל זיין נאכאמאל חודש אדר, און די חכמים האבן נישט מסכים געווען, ווייל אין די דרייסיגסטע טאג אין אדר טאר מען לכתחילה נישט מער מאכן קיין עיבור יאר, ווייל די טאג קען שוין זיין ראש חודש ניסן, אויב אדר איז נאר 29 טעג. שוין, יעצט גיימער אריין אין די גמרא. גמרא מס' פסחים דף נ' עמוד ב'. ערבי פסחים. מאי איריא ערבי פסחים? וואס עפעס כאפט ער אן דא אין ערבי פסחים? אפילו ערבי שבתות וערבי ימים טובים נמי. אפילו ערב שבת און ערב יום טוב איז אויך אסור צו טון א מלאכה, דתניא מ'האט דאך געלערנט, העושה מלאכה בערבי שבתות וימים טובים מן המנחה למעלה, אויב איינער טוט א מלאכה ערב שבת אדער ערב יום טוב נאכן זמן תפילת מנחה וואס דאס מיינט זעקס און א האלב שעה אינעם טאג, אינו רואה סימן ברכה לעולם, וועט ער קיינמאל נישט זען קיין סימן ברכה, ענטפערט די גמרא, ס'איז נישט די זעלבע, התם רעדט מען מן המנחה למעלה, האסט דאך געהערט פון זעקס און א האלב שעה ארויף, דאס מיינט צו זאגן פון די מנחה צייט און ווייטער, דעמאלטס איז אסור, אבער סמוך למנחה, אבער פאר זמן מנחה, לא, איז נישט אסור. הכא אבער דא ערב פסח רעדט מען בחצות, פון ערב פון חצות, אי נמי, אדער וועל איך זאגן, התם דארטן ביי אלע אנדערע ערב יום טוב, אויב מ'טוט יא מלאכה, וואס איז די גאנצע זאך? סימן ברכה איז דלא חזר, טאר נישט זען קיין סימן ברכה, נו. אלא אבל שמיסה לא משמצן ליה, מ'גייט נישט לייגן אין חרם אריין. הכא אבער דא טאמער איינער ארבעט ערב פסח נאך חצות, שמיסה נמי משמתינן ליה, לייגט מען אים אויך אין חרם אריין, ווייל ער האט עובר געווען אויף א הארבע איסור דרבנן. גופא, אויב מ'האט געלערנט העושה מלאכה בערבי שבתות ובערבי ימים טובים מן המנחה למעלה. אויב מ'טוט א מלאכה ערב שבת אדער ערב יום טוב פון נאך דעם זמן תפילת מנחה, און במוצאי שבת, איז אויך א צייט מ'זאל נישט מאכן קיין מלאכה, מוצאי יום טוב, מוצאי יום כיפורים, בכל מקום שיש שם נידון עבירה, יעדע צייט וואס איז דא א שטיקל חשש פון עבירה, לעשיה, מיינט מען אויך צו זאגן וועלכע נאך צייט, א תענית ציבור, ווען אין ארץ ישראל האט מען געפאסט ווייל ס'איז נישט געקומען קיין רעגן, אדער ביי אנדערע תעניתים, אבער אנדערע גייט עס נישט אן. אינו רואה סימן ברכה לעולם וועט קיינמאל נישט זען קיין סימן ברכה אין זיין ארבעט. זאגט די גמרא, רבא רמי, רבא געפרעגט א קשיא. כתיב שטייט אין פסוק אין תהלים, כי גדול עד שמים חסדך. די חסד פון אייבערשטן איז גרויס ביזן הימל. און כתיב אין א אנדערע פסוק שטייט, כי גדול מעל שמים חסדך. אז די גרויסקייט פון העכער פונעם הימל. so עס גייט ביזן הימל, צו העכערן הימל. הא כיצד? וויאזוי פארענטפערט מען די ביידע פסוקים? זאגט ער, אה, כאן, ווען מ'לערנט די חסד פון אייבערשטן איז העכער די הימל, איז בעושין לשמה. אז מ'טוט עס אינגאנצן לשמה, דעמאלטס גייט די חסד above and beyond. וכאן, און דא ווי ער זאגט אז די אייבערשטער'ס חסד גייט ביזן הימל, איז בעושין שלא לשמה, אז מ'טוט די מצוה שלא לשמה. איכא דרב יהודה. דאמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה נאכזאגט פון רב, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות. א מענטש זאל אייביג עוסק זיין אין תורה און אין מצוות, אף על פי שלא לשמה, אפילו אויב ער טוט עס נישט שלא לשמה. פארוואס? שמתוך שלא לשמה, איינמאל ער טוט עס טון שלא לשמה, ער האט זיך אריינלייגן און באקומען חשק, בא לשמה, עס וועט שוין צוקומען דורך דעם אז מ'וועט לערנען לשמה, פון דא קומט דער פשט, ווען דו הערסט אמאל, מען לערנט אפילו שלא לשמה, מתוך שלא לשמה, בא לשמה, דאס קומט פון דא. תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט תגרי סימטא, די וואס זיצן אין מארק און פארקויפן זייערע סחורות, דארט ווי אלע מענטשן זעען וואס און וויפיל דער מענטש פארקויפט, און מגדלי בהמה דקה, די מענטשן וואס נעמען צו אויפציען קליינע בהמות ווי ציגן און שאף, וואס מענטשן שרייען אויף זיי פארוואס ווייל די בהמות גייען פאשען אין זייער גארטן, גארטנס אין זייער, זיי גייען אריין אין זייער backyard, זיי הייבן אן צו פאשען, וקוצצי אילנות טובות, די מענטשן וואס האקן אפ גוטע ביימער, כדי צו פארקויפן האלץ און דערנאך רעדן מענטשן אויף זיי, ונותני עיניים בחלק יפה, און אזעלכע מענטשן וואס ווען זיי צעטיילן זיך מיט א צווייטע מענטש טראכטן זיי שטענדיג צו באקומען די בעסערע חלק, מען גייט, אה, לאמיר זען, מען צעטיילט, אז ס'איז דא א שטיקל גמרא דארט מער, אין דיין חק. יא יא, ס'איז דא, ווייל די גמרא, אין די גמרא איז דא נאך א חלק, אבער אין חק איז רוב חק'ס האבן נישט די שטיקל, so קענסט דערגלייכן אין דארטן. ונתן להם חלק, אינו רואה סימן ברכה לעולם, א מענטש אויף ווי דעם וועט נישט זען קיין סימן ברכה, פרעגט מאי טעמא, וואס עפעס? ענטפערט גמרא, דתהי ביה אינשי, ווייל אזעלכע מענטשן וואונדערט זיך יעדער איינער, ווייל ס'איז נישט קיין רעגולער אויפפירונג, און וועגן דעם שוצא עין הרע, און מענטשן שרייען אויף זיי, מען קומט ארויס א עין הרע פון דעם, תנו רבנן האבן געלערנט, ארבעה פרוטות אין בהם סימן ברכה לעולם, ס'דא פיר מיני מענטשן וואס מאכן געלט, און די ברכה קומט נישט אריין אין די געלט. שטר כותבין, די שכר פון שרייבן ספר תורה איז תפילין ומזוזות, שכר מתורגמן, די וואס פארטייטשן איבער די דרשה פון חכם צו די צוהערערס, שכר יתומים, די פארדינסט וואס מ'מאכט פארן האנדלען מיט די יתומים, און מעות הבאות ממדינת הים, און געלטער וואס מ'פארדינט דורך שיקן שיפן אין מדינת הים, וואס דארטן איז א מקום סכנה. פרעגט די גמרא בשלמא שכר מתורגמן, די וואס ס'טייטשט איבער די דרשה זעט מען נישט קיין סימן ברכה משום דמיחזי כשכר שבת, וואס קוקט אויס ווי מתורגמן ארבעט אין שבת, ער פארדינט די געלט נאר וואס ער מאכט אין שבת. מעות יתומים נמי, פארשטיי איך אויך וואס זאל מען שענקען סימן ברכה לאו בני מחילה נינהו, ווייל די יתומים קענען נישט מוחל זיין ווייל זיי זענען נאך קטנים, און טאמער האט ער גענומען מער ווי עס קומט אים פאר זיין ארבעט איז א שאלה פון גזל. מעות הבאות ממדינת הים פארשטיי איך אויך משום דלאו כל יומא מתרחיש ניסא, ער גייט אריבער פון די שיפן ס'איז דא danger דארטן, אבער זאג איך אז נישט יעדן טאג גייט זיין א נס און נישט יעדן טאג קומט אריין ממילא זאג איך ס'וועט נישט אריין קיין סימן ברכה. אלא שכר כותבין מאי טעמא? די וואס שרייבן ספר תורות אזוי ווייט וואס גייט פאר? אמר רבי יהושע בן לוי האט רבי יהושע בן לוי געזאגט, עשרים וארבעה תעניות ישבו אנשי כנסת הגדולה, 24 תעניתים האבן די אנשי כנסת הגדולה געפאסט, על כותבי ספרים תפילין ומזוזות שלא יתעשרו, אז די סופרים פון ספר תורה תפילין ומזוזות זאלן נישט רייך ווערן, פארוואס? אז זיי ווערן מורא'דיג רייך און זיי שוין נישט זיצן און שרייבן, ס'איז נישט קיין גרינגע דזשאב, זאלן זיי עס טון פאר די דאלער, זאלן עס טון פאר מאכן אפאר דאלער, קענען זיי עס טון, און עס האבן ספרים מיט טאמער וועלן זיי ווערן רייך, חכם ווייס אז מען דארף צרות דא. האבן חכמים געפאסט תעניתים, שאילו מתעשרים אין כותבין, אויב וועלן זיי רייך ווערן, וועלן זיי מער נישט שרייבן קיין תפילין ומזוזות. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש גייט רעדן א מורא'דיגע זאך איז דא, מענטשן זאלן זיין וויסן ווי important ס'איז ווען מען טוט מצוות, ווען מען איז מכבד טאטע מאמע, ווען מען טוט אלע מיני זאכן, ברענגט מען אריין א מורא'דיגע גוטע energy אויף די וועלט, נישט נאר פאר זיך, פאר אנדערע מענטשן אויך, נישט נאר זיך אליינס ווערט מען געהאלפן און באקומט אלע ברכות פון הימל, נאר אנדערע מענטשן קענען אויך ווערן געבראכן, ער ברענגט אריין א positive energy כביכול מיטן אייבערשטען און כלל ישראל. די זעלבע זאך פארקערט, אויב איינער זינדיגט, איז ממש ברענגט ער אן חרון אף, און דורך דעם וואס ער טוט נישט די ריכטיגע זאך, ברענגט ער אראפ א negative energy אז ס'גייט נישט באקומען די ישועות וואס ער דארף האבן, און ס'גייט נישט, ער גייט נישט זען אלע זאכן וואס ער דארף צו זיין אז ס'זאל קומען רחמים פון הימל, און אפילו דעמאלטס ווען ס'גייט אזוי, ווען ס'גייט ווען די עוונות קומען און די עוונות distract ן אים, די חרון אף קומט ארויף, איז נאך אלץ דא א עצה, וואס? די צדיק. די צדיק הדור! די צדיק האט א כח, וועגן דעם גייט מען צו צדיקים. א צדיק קומט און די אייבערשטער האט ליב צדיקים, ווען א צדיק קומט אריין קען ער ער קען ברענגען דארטן א שמחה צום אייבערשטן, און מיט די שמחה וואס ער ברענגט צום אייבערשטן לעשט ער אויס די חרון אף, און ער ברענגט צוריק דעם אז די חסדים זאלן צוריק אראפקומען. און ער גייט עס זען פון די וואכעדיגע פרשה ווי מען זעט אז ס'איז געווען גרויסע חרון אף, און אהרן הכהן וואס איז געווען א lover, וואס הייסט אוהב שלום, ער האט ליב געהאט שלום, ורודף שלום, אוהב את הבריות און מקרבן לתורה, און ממילא ער האט געהאט די connection, ער האט געהאט די וועג וויאזוי צו קענען אריינברענגען צוריק א שמחה אין אלע וועלטן, און דורך דעם שלום, און ס'זאל נישט צוקומען צו די חרון אף זאל האבן א שליטה. ויאמר משה לאהרן קח את המחתה, גייט מען לערנען זוהר קרח דף קע"ז עמוד א'. משה האט געזאגט צו אהרן קח את המחתה נעם דעם פאן, רב חייא פתח רב חייא האט אנגעהויבן צו דרש'ן אזוי, חמת, וואו, פוי! חמת מלך מלאך המוות, ווען ס'קומט דער צארן פונעם קעניג, קען מען זיך אריינמישן די מלאך המוות און זענען גרייט צו ברענגען מיתה מיט מגיפות אויף די וועלט. ואיש חכם, אבער א קלוגער מענטש, מיינט צו זאגן א צדיק, א חכם, יכפרנו, ער קען עס פארצייען. כמה אית ליה לבני נשא להסתמך מחביה, וויפיל מענטשן דארפן זיך אפהיטן און נישט טון קיין עבירות, ולתנטרא עובדיה, און זאל אפהיטן די עבודה און צו טון וואס מען דארף צו טון, דהא בכמה זימנין עלמא אתדן, אין אסאך צייטן די וועלט ווערט נידון און ס'ווערט גע'משפט, ובכל יומא ויומא עובדין במשכלא סלקין, די אלע עבודות פון די מענטשן וואס זיי טוען, גייט ארויף אויף א וואגשאל, במשכלא, אויפן scale, גייט ארויף, ומשגיחין עלייהו לעילא, און מ'איז משגיח, מען קוקט זיך נאך אלע אויבן דארטן, ואכתיבו קמייהו, און ס'ווערט recorded, ס'ווערט באשריבן, די פשט איז עקיבא ס'ווערט באשריבן, אין אמאליגע צייטן ווען איינער זאגט באשריבן האט ער געטראכט גלייך אז ס'מוז ווערן באשריבן באגעבן א pen מיט א paper, ווייל אונז זעמיר געווען stuck אין אונזער וועג וויאזוי record מען זאכן, מ'שרייבט אראפ א זאך, אבער היינטיגע צייטן זעמיר שוין אביסל מער open מיט אונזערע אויגן וואס ס'מיינט recorded, די גאנצע זאך ווערט recorded, ס'דארף נישט קיין pen און קיין paper מער, נאר אונז זעמיר stuck יעצט אין די אנדערע פלאץ אז ס'מוז זיין recorded אין א ווידיאו אדער אין א. but ס'איז שוין היינט סאך מער שוין ווייל מ'קען שוין זען מיט AI, so אלע די זאכן קומט אונז נאר אויסלערנען אז אויבן אין הימל איז מען נישט stuck מיט אונזערע pen און paper, אבער אונז האבן מיר אזוי געוואוסט, במילא וועגן דעם זאגן מיר אונז שרייבן, די זעלבע זאך איז מיט אלע אנדערע זאכן. אז דער אייבערשטער גייט רחמנות האבן, דאס איז די זאכן וואס אונזערע terms וואס אונז קענען, אז דא דער אייבערשטער גייט רחמנות, דער אייבערשטער וויינט, דער אייבערשטער צערנט, דאס איז אלע זאכן וואס זענען terms וואס אונז קענען. אבער יעצט ווייסט מען שוין אז הכתיבי אלהי מיינט צו זאגן, אריינשרייבן מיינט record אדער פאראויפן אז עס איז קלאר, ווייסט מען פונקטליך וואס איז געווען דא. און די זעלבע זאך אויך ווען ס'איז דא א חרון אף, וואס מיינט חרון אף? אזוי ווי אונז פארשטייען מיר חרון אף מיינט א צארן, יענער רעגט זיך אויף, כאילו דער אייבערשטער ברענגט, האט א חרון אף מיינט צו זאגן אז די חסדים קומען נישט אראפ נאר דינים זענען שורה דעמאלטס. so זאגט ער אזוי, והכתיבי קמיה באשריבן פאר אים, וכד עבדוה דבני אנוש לא מתקשרין קמי מלכא, ווען די מעשים פון די מענטשן זענען נישט אויסגעהאלטן פארן קעניג, וואס אלע גריגז עס קומט ארויף דעמאלטס א צארן, א כעס, ודינא אסר, און די מידת הדין ווערט נתעורר, און עס גייט יעצט אלעס גיין דורך די מידת הדין, ווייל דא בכל יום ויום, וועגן דעם טאקע יעדן טאג, בוי בר נש להזדהר מחובו, דארף א מענטש זיין נזהר און זיך באווארענען פון זיינע עבירות. און וואס טוט מען אזא צייט? זאגט דער פסוק ווייטער, ואיש חכם יכפרנו, בשעתא דמריין דדינין קיימין על עלמא, ווען די צייטן ווען די בעלי דינים, דעמאלטס די דינים האבן א שליטה אויף די וועלט, ורוגז דלה, און ס'הענגט דעמאלטס אן א כעס אויף די וועלט, אי אשתכח בדרא, אויב געפינט זיך אין יענעם דור, זכאה, א צדיק, דרשם לעילא, נישט א צדיק וואס אונז האבן דא אפגעמאכט אין די כל העולם כולו אדער אין עולם החרדי אז ער איז דער צדיק און ער איז אויבן אנזיצער און ער איז דער צדיק, דאס מיינט נישט, נאר דרשם לעילא, אויבן אין הימל איז דא א אנדערע מין א רישיון, א נייע, א permit וואס דארטן באקומט מען א צדיק, באקומסט א certificate אז דו ביסט א צדיק, וואס איז אנגעצייכנט אויבן, קודשא בריך הוא אשגח ביה, דעמאלטס דער אייבערשטער איז משגיח אויף דעם, ואשתכח רוגזא, און די כעס ווערט אוועקגענומען. וויאזוי ארבעט עס? גייט ער ברענגען א משל, א משל למלכא דאתרגז על עבדוי, א מלך וואס איז געווארן אויפגערעגט אויף זיין עבדים, והוה תבע על סנטר, און ער געהייסן די police, די security, ער געהייסן די security, די secret service, למיעבד ביה דינא צו מאכן א דין, צו משפט'ן יענעם. עד הכא, in between, נאך פאר יענער איז געקומען דארטן צו אויספירן זיין משפט, אהל רחימא דמלכא איז אריינגעקומען איינער וואס דער מלך האט זייער ליב געהאט, איינער וואס איז א באליבטער, איינער וואס האט ליב געהאט, וקם קמיה האט זיך געשטעלט פאר אים, כיוון דחמי ליה מלכא, אזוי ווי דער קעניג האט אים געזען, איז נהירו אנפא, האט זיין פנים האט אויפגעשיינט, wow, קוק ווער עס איז געקומען דא, עס איז אזא גרויסע שמחה און ער פרייט זיך, שרי ההוא רחימא דמלכא לאשתעויי בהדיה. אין די צייט, דער ליבהאבער פונעם מלך האט אנגעהויבן צו שמועסן און פארברענגען מיטן מלך, האט ער אים אריינגעברענגט אין א גוטן mood אזוי. און מלכא חדי, דער מלכה, דער קעניג פרייט זיך. לבתר, נאכדעם, כד אתא סנטרא, ווען די ווען די police קומט אריין, כדי צו אויספירן זיין שליחות, ער וויל אריינקומען דארטן, חזא אנפא דמלכא חדא, ער זעט דער קעניג איז אין א גוטע mood, ער פרייט זיך אזוי שטארק, ער וויל נישט יעצט אריינברענגען קיין דינים דא, וואס טוט ער? אסתלק, ער פוצט אראפ פון דארטן, ואזל און ער גייט זיך פון דארטן, ולא עביד דינא, און ער מאכט נישט זיין דין, ער מאכט נישט די דין וואס ער דארף מאכן דארטן. וכדין ההוא רחמא בעי למלכא על עבדוי, דעמאלטס גייט דער ליבהאבער דער און ער גייט צום צום צו די ער גייט דער מלך צו די קנעכט, און מכפר לי, און ער זאגט פארן קעניג, לאז שוין אפ, ער דארף נישט מאכן די דינים, די דינים, און דער קעניג טאקע איז מכפר אויף אים, און בגין כך, און וועגן דעם איז איש חכם, א קלוגער מענטש, איינער וואס איז א ערליכער, ס'איז א צדיק, יכפרנו, ער קען פארצייען די חרון אף וואס איז דא אין הימל. אויף אויך די זעלבע זאך איז דא, דאס איז א משל, דער נמשל איז, כד חמא משה דרוגזא הוה תלא, משה האט געזען אז ס'איז דא דא א מורא'דיגע כעס, א חרון אף אין הימל, מיד ויאמר משה לאהרן, האט ער גערופן שנעל צו אהרן, וואס עפעס דווקא אהרן? בגין דאיהו שושבינא דמטרוניתא, ער איז אזוי ווי דער אונטערפירער אדער דער גוטער פריינד פון כנסת ישראל, פארוואס? ווייל ער איז געווען א אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות און מקרבן לתורה, אז נישט נאר ער האט געמאכט נענטער אידן צו אידן, ער האט אויך געמאכט נענטער אידן צום אייבערשטן, so ער איז געווען א lover, ער איז געווען א רחמן, א באליבטער ביים אייבערשטן, איז משה געלאפן שנעל צו אהרן, וועגן די איש רבינו מטרוניתא, וקטורת לא סלקא אלא בידוי, די קטורת האט מען נאר געמאכט דורך זיין הענט דורכן כהן, און מען האט שוין געלערנט אז די קטורת איז דאס וואס האט געברענגט שלום, די קטורת איז וואס האט געברענגט, וואס האט connected די אויבערשטע וועלט און די אונטערשטע וועלטן. הא אוקמוה, מען האט זיך שוין פעסטגעשטעלט דאס איז אן אנדערע פרשה, חדוותא דעילא ותתא דאס איז א שמחה פון אויבן ביז אראפ ביז אונטן, קשירא דמהימנותא דאס איז געמאכט א קשר פון אמונה, סליקא דרוגזא, דאס האט אוועקגענומען די כעס, אפילו עס איז געווען באשערט א מגיפה, אבער די קשר פון די קטורת האט אראפגענומען דאס, הדא דכתיב, שמן וקטורת, די כהנים וואס האבן געברענגט פונעם שמן און פון קטורת ישמח לב, האט דערפרייט דאס הארץ, וכדין, און דאס מיינט עס ואיש חכם יכפרנו, און דער קלוגער מאן האט עס פארצייט, ינקה, האט האט גערייניגט, וידחה און האט מטהר געווען לההיא ריגזא צו די ריגזא, ורחמים מסורים, און דארטן וואס גייט ארויף די שמחה ביזן עולם הבינה, וואס דארטן אין שורש קען מען ממתיק זיין אלע דינים, און אלע רחמים ווערן ערוועקט און ס'איז מער נישט דא קיין דינים. רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר זאגט אזוי, אל תכריתי את שבט משפחת כהנים מתוך הלוויים, זאלסט נישט ארויסשניידן די שבט משפחת כהנים פון די לוויים, בגין דאינון גזעא ושרשא דלואי, ווייל זיי שטאמען אין די שורש פון די לוויים, וזאת עשו להם וחיו ולא ימותו, און דאס וואס האסט געטון פאר זיי, זיי זאלן לעבן און נישט שטארבן, דבעו כהני לתקנא ליה, ווייל די לוויים האבן געדארפט צוקומען צו די כהנים זאלן מתקן זיין, דאף על גב דקריבין אילן קודשא כאטש די לוויים זענען געווען זייער נאנט צו די הייליגקייט צו דעם בית המקדש, אבער לא יעלון, זיי האבן נישט געקענט צוקומען צו למשל צו די צו די כלים פון בית המקדש, פון בית פון משכן, אלא בתקונא דכהני, די כהן האט געדארפט עס איבערדעקן, אזוי זאל די לוויים קענען צוקומען צו דעם, דהוא ידע סימנא דימתן לגביה ולא יתיב, די כהנים האבן געוואוסט אלעס וויפיל מען מעג אנרירן און ביז ווי מען מעג גיין דארטן און ווי נישט מער, וכד מכסי למאני קדיש קודשא, און ווען ס'איז געווען איבערגעדעקט די כלים פון פון די משכן דארטן, כדין כיסוי אחר שרי, דעמאלטס איז ארויפגעגאנגען נאך א spiritual cover אויף דעם, וואס די spiritual cover האט עס איבערגעדעקט אזוי, און ואסור לון לקבל למחמא, און דעמאלטס, ביז דעמאלטס האבן די די כהנים די לוויים נישט געטארט צוקענען זען אפילו, דמילה בחשאי לא איז לגבי אלא לכהנא. ווייל די חילוק צווישן די כהנים און די לוויים, כהן איז גבורה, כהן איז חסד, יא, וחסדיך, כהן, די כהנים זענען חסד, און די לוי איז גבורה. וואס איז די חילוק צווישן חסד און גבורה? ביי א חסד איז אלעס קען זיין שטיל, מ'קען האלטן א סוד. די כהנים האבן געטון זייער עבודה, איז געווען שטיל. די גאנצע עבודה איז געווען אין silence. זיי האבן געטון אלעס אין meditation. אלעס איז געווען, זיי האבן געטראכט פון די אלע סודות פון די וואס איז געליגן אין יעדע זאך, און זיי האבן עס געטון. די לוויים איז אלעס געווען מיט סאונד. די לוויים זענען געווען אלעס מיט music, מיט זינגען. און וואס געשענט איז, דהא מילה בחשאי, די אלע שטילע זאכן לא אית לגבייהו האט מען נישט איבערגעגעבן פאר די לוויים, אלא כהנים נאר פאר די כהנים. דמילה דהון ועובדא דלהון ברזא בחשאי, ווייל די זייערע ווערטער און זייער עבודה איז געווען אין secret און אין silence. ולויה, ביי די לוויים איז געווען גבורה, עס איז געווען א רמה קלה, אלעס איז געווען הויכן קול, מען האט געזינגען, וועגן דעם בגין כך כהנים בחשאי וברזא, וועגן דעם די כהנים זענען געווען אין secretism און אין silence, ווייל דהא אסור לון חמרא, וועגן דעם האבן זיי נישט געטארט טרינקען קיין וויין די כהנים, פארוואס? דחמרא לארמא קלה, ווייל נכנס יין יצא סוד, זיי האבן געמוזט האלטן די secret, זיי האבן געמוזט האלטן די silence, האבן זיי נישט געטארט טרינקען קיין וויין פאר די עבודה דארטן, און לאגלויי רזין איהו, און וויין איז א זאך וואס איז מגלה סודות, נכנס יין יצא סוד, בגין כך לויי אתמסרו לארמא קלה, פאר די לוויים האבן איבערגעגעבן זיי זאלן אויפהייבן דעם קול און זיי זאלן מאכן די sounds, דהא בדינא אתאחד ווייל זיי זענען אנגעכאפט געווען אין דינים וואס זענען געווען גבורה, דינא באתגליא בהו, ס'איז געווען אנטפלעקטע דינים, ולפרסומי מילי קמי כולא, זיי זענען געווען צו מפרסם זיין זייערע זאכן, אבל כהני כל מילי ברזא בחשאי, די כהנים האבן אלעס געווען אין secretism און אין silence, ולאו באתגליא און נישט מיט אנטפלעקענישן, סימנא דקולא, שמאל תהא דוחה. די שוואכערע הענט, טאמער דארפסטו איינעם אוועקשטויסן, נוץ דיין שוואכערע הענט. אבל ימינא, ימין מקרבת, מיט די שטארקע האנט, מיט חסד, זאלסטו אנהאלטן די גרויסע קירבה, זאלסטו מקרב זיין. און דאס איז געווען אויך די זעלבע זאך דארף מען טון ווען מען deal ט מיט א קינד, מיט א תלמיד, מיט א ווייב, איז מען אויך, if anything וואס דו דארפסט עפעס דערווייטערן זאלסטו נוצן דיין שוואכע הענט, די שמאל, אבער מיט דיין שטארקע האנט און מיט די רעכטע האנט, מיט חסד, זאלסטו מקרב זיין און ברענגען נענטער. איז אהרן, וואס איז געווען א כהן, וואס איז חסד, וואס האט מקרב געווען די אידן צום אידן, אוהב את הבריות און מקרבן לתורה, ער האט זיי ליב געהאט און האט זיי געברענגט נענטער, עס איז געווען ימין, האט זיי מקרב געווען, און די שמאל דוחה איז געווען די די לוויים וואס האבן געדארפט דערווייטערן, איז עס געווען פון די לינקע זייט. א גוט מארגן. יעצט גייט מען לערנען רמב ם הלכות תפילה פרק ט'. בשבתות וימים טובים, שבת און יום טוב, כשגומר שליח ציבור תפילת שחרית בקול רם, ווען די חזן ענדיגט דאווענען די הויכע שמונה עשרה אומר קדיש, זאגט ער קדיש, תתקבל, ואחר כך נאכדעם זאגט ער זאגט ער קדיש, ואחר כך נאכדעם זאגט ער תהילה לדוד, דאס איז אשרי, ואומר קדיש, זאגט נאכאמאל קדיש נאך אשרי, און מתפלל מוסף בלחש, און דעמאלטס דארף מען יא, תהילת השם ידבר ויברוך השם קדשו לעולם ועד. אנחנו ברך יא מעתה ועד עולם, הללויה יתגדל יתקדש שמיה רבא. דארט קומט מען אריין צו דעם קדיש, און נאכדעם איז מען מתפלל מוסף בקול רם, כדרך שעשו בשחרית, אזוי ווי מען האט געטון ביי שחרית, ואומר קדיש אחר, און זאגט נאך א קדיש, תפילת, נאך תפילת מוסף, נאכדעם איז תפילת מוסף, והעם מפוטרים, נאך מענטשן פון די שול גייען אהיים, ואין אומרים קדושה ותחנונים, מען זאגט נישט תחנון, מען זאגט נישט ובא לציון, די קדושה מיינט צו זאגן די וואס מען זאגט ביי ובא לציון, זאגט מען ואומר קדיש בשמים רמה, מען זאגט נישט יענע קדושה אחר תפילת שחרית, כשאר הימים, אזוי ווי רעגולער ווי די גאנצע וואך, אלא ווען דען זאגט מען עס, מען זאגט עס נאך אלץ שבת, ווען זאגט מען ובא לציון, אלא אומר אותה קודם תפילת מנחה, פאר מנחה זאגט מען אשרי ובא לציון. כיצד? וויאזוי דאווענט מען מנחה שבת און יום טוב? קורא תהילה לדוד, מען הייבט אן אשרי, ואומר סדר היום, און ער זאגט די סדר פון ובא לציון. ודבר תחנונים, און די דעמאלטס זאגט מען ואני תפלתי לך ה' עת רצון איז עס תחנונים. ואומר קדיש, און ער זאגט קדיש, און מתפלל מנחה, און דאווענט מען שמונה עשרה פאר מנחה, וחוזר משמיע תפילת מנחה בקול רם, נאכדעם זאגט די חזן נאכאמאל שמונה עשרה מיט א הויכע שטימע, ואומר קדיש, און נאכדעם זאגט ער קדיש. בראשי חדשים, היינט איז ראש חודש, קוק אן היינט לערנט מען דאס, ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע לשמה, וואס? מ'לערנט תורה לשמה. בראשי חדשים, עס קומט ראש חודש, ובחולו של מועד, און חול המועד וואס מ'האט פריער געלערנט וועגן דעם, אומר סדר קדושה קודם תפילת מוסף, דעמאלס זאגט מען יא ובא לציון פאר שמונה עשרה פון מוסף, ווייל ס'איז נישט אזא לאנגע דאווענען ווי שבת און יום טוב. במוצאי שבת אומר סדר היום, גם אחר תפילת הערב, מוצאי שבת זאגט מען ויהי נועם ואתה קדוש, אויך נאך שמונה עשרה פון מעריב, ואומרים קדיש מ'זאגט קדיש ואחר כך מבדיל, און נאכדעם זאגט מען הבדלה. זאגט די הייליגע ספר חסידים סימן פ ד, אל תשמח לבך עם יכבדוך, א מענטש וואס מ'האט דיך מכבד, זאלסט זיך נישט דיין הארץ פרייען מיט דעם כבוד וואס מענטשן וועלן דיך געבן, כי לפי הכבוד והנאה שיש לו לאדם בעולם הזה, על מעשיו, מנקמים זכיותיו בעולם הבא. א מענטש האט באקומען דא אלע אלע attention דא, און אלע גוטע feelings דא, העט מען עס אראפנעמען פון אים, מען וועט עס minus ן אויף יענע וועלט. ואם תאמר, והלא תיקן רבי שמעון בן גמליאל שיעמדו. רבי שמעון בן גמליאל האט דאך מתקן געווען אז די גאנצע פאלק זאל מכבד זיין אויפשטיין פאר אים ווען ער גייט אריין אין בית מדרש, פארוואס האט ער נישט מורא געהאט מען וועט אפרעכענען פון זיין שכר לעולם הבא? פארוואס? ער האט נישט אינזין געהאט זיך, נאר כבוד שמים עשה. אז מיט דעם איז מכבד אים, פארוואס? ווייל ער טוט אזויפיל תורה אויסלערנען פאר אידישע קינדער, העט מען ווייזן אז מען דארף מכבד זיין די תורה וואס ער לערנט, מען דארף מכבד זיין דאס וואס ער ברענגט צו די אייבערשטן, אזויפיל מענטשן צום אייבערשטן, עס איז כבוד שמים, צו ווייזן פאר מענטשן, איך בין נישט מכבד דעם מענטש, דער מענטש אליינס איז נישט דער מענטש וואס איך בין מכבד, איך בין מכבד כדי צו קענען inspire ן אז אסאך אנדערע מענטשן זאלן זען, wow, קוק אן א מענטש וואס ברענגט אזויפיל, דער רבי גמליאל איז דאך געווען דער נשיא, און רבי שמעון בן גמליאל האט דאך געברענגט דארטן אזויפיל תורה פאר די וועלט, האט ער געוואלט ווייזן אז דער כבוד פונעם אייבערשטן און כבוד פון די נשיאות איז דער כבוד פונעם אייבערשטן, לפי שיקבלו שכר אשר יקבלו מורי נשיאות אליהם, און ער האט געוואלט די אידן זאלן באקומען שכר דורך דעם וואס זיי שטייען אויף פאר אים און זיי נעמען זיך און זיי נעמען אויף זיך די מורא פון זיין נשיאות, העלפן מענטשן נישט נאר אז עס וועט אוועקנעמען פון זיין שכר, נאר מענטשן זאלן באקומען שכר פון דעם, ווייל עס מכבד געווען די תורה, עס מכבד געווען דעם אייבערשטן. אטום אזניך לנבל וחסר לב וקו אלוקיו, אויב א שלעכטער מענטש אדער א נאר וועט רעדן אויף דיך שלעכטע רייד, זאלסטו פארשטאפן דיינע אויערן, זאלסט זיי נישט צוהערן, נאר זאלסט האבן דיין האפענונג צום אייבערשטן אז ער וועט דיך ראטעווען פון יעדן שאדן. א מענטש, א שלעכטער מענטש זאגט דיך, ביסט א שייגעץ, ביסט א. איך הער. ווער ווער רעדט דא? איך הער. ווער. די אויערן זאלן אפילו נישט אויסהערן וואס ער הערט דיך אויס. חשוב עושה כיונק. דאס רעכנט נעבעך א קליין קינד, ער האט נישט קיין פארשטאנד, די מענטש א קליינע יונגעלע וואס קען נאכנישט רעדן זאגט, דו ביסט א פערד, דו ביסט א שלעכטע מענטשעלע. שעפעלע, גיי עסן א Reese's, לאז. ותען עוסק כשכלו, זאלסט אים אפילו נישט ענטפערן ווי זיין נארישקייט, אז יחבק ידיו ויחנק, אויב וועסטו אים נישט ענטפערן, וועט ער דיך ארומנעמען מיט דיין הענט און ער וועט דיך דערשטיקן, ענטפער אים אפילו נישט, don't give him, don't feed, don't feed the stupidity. אל תגלה לאוהביך שום דבר שתסתיר משונאיך, די סודות וואס דו באהאלסט און וועסט עס נישט זאגן פאר דיינע פיינט, זאלסטו אויך נישט אנטפלעקן פאר דיינע פריינט. silence איז very very important. אם לא בחנת פעמים רבות אוהב נאמן. קיצור דו האסט שוין אויספרובירט אסאך מאל דו ווייסט זיכער ער איז א אייביגע באליבטע גוטע פריינט. פארוואס? ווייל פן יהפך להיות שונאך. טאמער וועט ער דיך איינמאל ווערן דיין פיינט ויגלה סודך און ער דו האסט אים יעצט אויסגעזאגט דיין סוד און האסט אים גע trust האסט אים געגעבן דיין סוד און מארגן איז ער דיין שונא ער איז געווארן פלוצלינג באליידיגט פאר עפעס א זאך וואס דו האסט אים געטון און ער איז געווארן אויפגערעגט יעצט גייט ער ארומגיין דיך בארעדן אויף זאכן וואס דו האסט אים אליינס פארציילט. און ממילא איז קלוגער און בעסער keep it to yourself און don't trust, כבדהו וחשדהו, trust נישט קיינעם, ויגלה סודך און ער וועט דיך אויסזאגן אלע דיינע סודות, וסוד אחר אל תגל, און א סוד פון א פרעמדע מענטש זאלסטו נישט אנטפלעקן, לשום אדם פאר קיין שום מענטש, אויב דו ווייסט עפעס פון איינעם, don't be a, וויאזוי הייסט עס, א snitch, זאג נישט איבער פאר יענעם וואס דו האסט געהערט פון יענעם, יענער האט דיך פארציילט בסוד, גיי נישט ארויס יעצט גיין זאגן זאכן. אם לא ברשותו, חוץ אויב יענער זאגט איך געב דיך רשות קענסט פאר יעדער איינעם פארציילן. אבער אונז זעמער דא אין א פלאץ וואו מ'לערנט זיך אזוי שטארק אין די שיעור, עס קומט יעצט א חודש, א נייע חודש תמוז, האבן געזאגט תמוז איז וואס? אונזער זיסע תורה ווארט. יא, מיין זיסע תורה ווארט. מיין זיסע תורה ווארט. ווען מ'לערנט תורה, מ'לערנט עס זיסערהייט, ס'ליגט שוין front פון אונז שוין אפאר טויזנט יאר, ס'ווארט נאר אויף אונז אונז זאל מען איינזען די זיסקייט פון דעם. ווען מ'זעט איין די זיסקייט קען מען עס לערנען איינס נאכן צווייטן, און מ'ווערט נישט מיד פון דעם, מ' enjoy ט עס, און מ'ווארט נאר יעדן טאג, אזוי ווי דער האט מיר פארציילט אז ער האט געווען אויפן flight פון ארץ ישראל ביז אהער, האט ער געהאט זעקס MP3s וואס ער האט געהערט זעקס שיעורים איינס נאכן צווייטן, could you imagine? ער האט געפילט ממש ווי ער איז אין די הימלען, ער איז געווען אין די הימלען. so זאלן אונז אלע זיין גליקליך צופרידן, א גוטן חודש, ברוך השם לעולם ולעולם, אמן ואמן.